Yog muaj lwm tiam yuav thov rov los hlub koj dua. Zoo siab tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg kwv tij muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus dua nawb. Hnub no peb rov qab los piav dab neeg sab sij huam txoj me kev nkauj kev nraug txoj me kev hlub khaub plaws nkauj nraug. Dab neeg tsis sib tau, nim mob mob lub siab ncu ncu lub plawv nco los nco tshua los tshua hlub los hlub. Txoj ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug kwv muab tuaj thiab nws kuj hais tias, tij laug Kaus Loos a, ua cas ua neej tiam no tus yus hlub tsis tau los ua yus poj, tus yus hlub tsis tau los ua yus sev, mas mob mob lub siab tas zaj tas zog, hauv lub plawv ces ncu thawv tho xwb, tas li ntua hais tias nab txaij nab nraug tho. Chim chim lub siab nim dua rhe lawm tiag tiag, tsis tias toj roob hauv pes quas xwb, nim yog av lub dub quas lawm tiag tiag. Mas mob mob lub siab tas zaj tas zog, ua neej los mus ntuj tav li no los lub siab tsis kaj lub plawv tsis nqig. Tseem hnov ntxhi cuj ci hauv lub me siab, tseem hnov ntxhi cuj ci hauv lub me plawv. Tsis muab piav los ua cas lub siab zoo nkaus yuav kub hnyiab, tsis muab hais los ua cas lub plawv zoo li yuav ntais. Ua tsis tau li lawm, txiav txim siab hlo muab coj los piav seb lub siab puas kaj lub plawv puas nqig. Mus rau hnub tag kis seb puas ho muaj siab nrog poj niam me nyuam ua neej lawm yav tom ntej, puas ho muaj siab pib lub cuab lub yig lawm yav pem qab. Txawm li cas los tsoom niam tsoom txiv los peb sim sib cog mloog tus me kwv no txoj me dab neeg ua nkauj ua nraug tsis sib tau, seb yuav mob siab npaum li twg na. Sim neej no ib leeg tib neeg nws muaj ib txoj kev hlub, ib leeg tub hluas nws tshuav ib txoj niag kev nco. Es hnub no peb sim los muab nws txoj niag kev hlub kev nkauj kev nraug tsuav plawv plos rau saum YouTube rau saum huab cua no seb ntuj kaj tag kis nws lub siab puas nqig, nws lub plawv ho puas kaj mog. Tus kwv no nws kuj hais tias nyob rau yav ntuj puag thaum ntawd kuj tsis tau ntev thiab, kwv yees li ntawm xyoo 2008 nce mus rau xyoo 2009 no xwb thaum no, nyob rau hauv peb teb chaws Nplog tab tom muaj xov tooj siv nyob rau lub caij nyoog no los kuv tseem kawm ntawv thiab. Kuv kuj yuav tau xov tooj los mus tau tsis ntev pes tsawg thiab, ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub txawm cia li muaj ib tug npawg txawm txawv hu rau kuv. Kuv txais kiag ces ua cas nws txawm hais rau kuv hais tias, nyob zoo os, koj puas yog dab laug Lis? Ua cas txawv txawv ne, kuv lub npe mas hu ua Xeeb no. Kuv txawm tias, kuv tsis yog Lis os, kuv yog Xeeb, es koj yog leej twg es koj ho hu kuv li no? Nws txawm rau kuv tias, twb yog kuv niam hais tias kom kuv hu rau dab laug Lis no, kuv hu rau dab laug Lis xwb, ua li ntawd koj tsis yog dab laug Lis los? Kuv tias kuv tsis yog a. Nws rov qab hais rau kuv hais tias, yog li ntawd koj nyob qhov twg thiab koj puas paub tus lub npe hu ua Lis no? Kuv txawm qhia rau nws hais tias kuv lub npe hu ua Xeeb, kuv nyob lub zos no. Kuv tsis paub tus hu ua Lis, tej zaum ntshe nws hu yuam kev xwb. No ces nws kuj hais rau kuv tias, thov txim na, yog li ntawd tej zaum ntshe kuv niam npawb yuam kev lawm xwb, zam txim os. Kuv tias aw. Nws kuj muab tua lawm, kuv tsis xav li cas thiab, kuv tsuas xav tias tej zaum ntshe nws hu yuam kev xwb. Yog ib lub suab hluas nkauj hais lus mos mos thiab hais lus zoo zoo tas zaj tas zog. Nws hu kiag tuaj ces nws rov qab hais tias, dab laug Lis los? Kuv tias kuv tsis yog, kuv yog Xeeb xwb. Ces nws txawm rov qab luag luag thiab hais rau kuv hais tias, o, thov txim os, koj yog tus pas tas xwb puas yog? Kuv tias yog mas, kuv yog tus pas tas xwb. Ces nws rov qab hais rau kuv hais tias, thov txim na, ntshe hu yuam kev rau koj lawm thiab xwb os, zam txim os. Nws muab tua lawm. Ab, ua cas yog ib lub suab poj niam ne, yog ib lub suab hluas nkauj hais lus zoo zoo tas zaj tas zog. Twb los mus tau ob hnub tom qab lawm, thaum no yus nyuam qhuav yuav tau xov tooj thiab kuj tsis tau muaj leej twg hu dua thiab. Tsis tau muaj phooj ywg paub yus tej xov tooj, yus los kuj tsis muaj phooj ywg hu thiab. Kuv muab saib saib niag npawb, kuv txawm hais tias kuv sim muab sim hu mus seb hnub no tus i hu tuaj rau kuv, nws kuj yog lub suab poj niam thiab, kuv hu mus nrog nws tham seb nws puas tau muaj txiv, yog tias muaj txiv lawm no los kav liam, yog tsis tau muaj no ces kuv sim noog seb nws nyob qhov twg, ua cas nws hais lus zoo zoo tag npaum thiab ne. Ces kuv txawm muab sim hu mus. Nws kuj teb kuv thiab, kuv mam li hais tias koj yog leej twg? Ces nws qhia rau kuv hais tias kuv lub npe hu ua Mos no. Kuv rov qab nug nws hais tias nws xeem dab tsi thiab nws nyob lub zos twg. Ces nws txawm qhia rau kuv hais tias nws nyob rau lub zos ntawd, ces lub zos ntawd no mas caij tsheb cav ntawm peb lub zos mus rau ntawm lub zos ntawd mas thaj tsam li ntawm 2 xuab moos rau 3 xuab moos nawb. Kev los muaj ntsis phem thiab tej lub caij yog tias kev zoo no ces thaj tsam li ntawm 2 xuab moos 30 xwb kuj txog lawm. Tab sis mas yog tej lub sij hawm los nag no ces yuav tsum siv sij hawm thaj tsam li ntawm 3 xuab moos mus rau 3 xuab moos 30 mas thiaj li txog. Ces kuv txawm nrog nws tham ob peb los ces nws xav xav ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Ab, koj puas yog tus hnub i kuv hu yuam kev koj hais tias koj yog Xeeb no ne? Kuv tias kuv yog mas. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias koj hu tuaj muaj dab tsi os? Kuv rov qab hais tias tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas twb yog hnub i koj hu rau kuv tag, kuv txawm muab hu rov qab rau koj seb koj puas tau muaj txiv los tsis tau muaj xwb os. Nws txawm hais rau kuv hais tias kuv tsis tau muaj txiv os, kuv nyuam qhuav muaj 16 xyoo xwb, kuv tseem kawm ntawv, kuv tsis tau muaj txiv. Thaum no los twb xa tsis tau duab saib thiab, peb nyob rau teb chaws Nplog xov tooj tseem muaj ntsis poob qab tsis tsawg. Ces duab los tsis pom, ntsej muag los tsis pom, kuv kuj xav hais tias tej zaum ntshe tsis zoo nkauj. Kuv kuj xav hais tias cov neeg hu yus li no feem ntau mas yog neeg phem xwb tsis tag li ntawd los nws hu yuam kev rau yus xwb, ces kuv txawm tsis muaj pluaj siab tias yuav nyiam nws thiab tsis muaj pluaj siab hais tias yuav nrog nws tham. Ces thaum no kuv nrog nws tham ob peb los thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 1 nas this los 2 nas this xwb lauj. Thaum ntawd mas peb tham xov tooj mas kim kim tas zaj tas zog, 1 nas this twg mas yog li ntawm 1000 kis mus rau 800 kis. Ces thaum ntawd los yus txom txom nyem thiab yuav tau npav xov tooj mas txhua txhua tas zaj tas zog, feem ntau ces yog sau ntawv xwb. Kuv hu nrog nws tham li no tag ces twb los mus tau thaj tsam li ntawm peb hnub los plaub hnub tom qab ntawd, kuv txawm sau ib tsab ntawv xa mus rau nws hais tias nyob li cas lawm xwb os hluas nkauj. Hnov nej lub suab tag peb txawm cia li muaj siab rau nej lawm tiag. Ces nws kuj teb rov qab ib tsab ntawv tuaj rau kuv thiab, nws kuj hais tias nyob zoo thiab, tsis muaj siab tiag, txhob dag dag nawb. Twb tsis tau pom ntsej pom muag lawm tiam sis mas kuj sis li tias sau ntawv muaj siab kawg nkaus li. Ces dhau lub sij hawm los mus thiab wb tsuas yog tias sau ntaub sau ntawv xwb, thaj tsam li ntawm plaub hnub tsib hnub twg sau ib tsab ntawv, los mus rau ntawm ib as thiv twg sau ib tsab ntawv, tsheej qas tog hli hu ib lwm xwb. Thaum no mas yeej tsis muaj pluaj siab hais tias nws yuav zoo nkauj thiab yeej ras tsis txog hais tias yuav ntxim nyiam, ras tsis txog hais tias yuav ua nkauj ua nraug li. Tsuas tias pheej sau ntawv noog moo, noog kev noj qab nyob zoo thiab noog kev ua noj ua haus, noog lub caij lub nyoog xwb. Thaum ntawd tav tau thaj tsam tej zaum ntshe lub niag rau hli nce mus rau xya hli no, los los nag thiab ces wb kuj sis li tias sau ntaub sau ntawv me ntsis me ntsis xwb. Ces los mus txog rau lub tsiab peb caug twb dhau los mus thaj tsam li ntawm tsib lub hlis los mus rau rau lub hlis lawm. Thaum ntawd mas twb tu ncua tsis tsawg lawm os, thaj tsam li ib lub hlis twg mas sau ib tsab ntawv thiab hu ib lwm lawm xwb. Ces txog rau lub tsiab peb caug ces hnub ntawd yog xiab plaub nce mus rau xiab tsib lawm. Ces cov tub hluas nyob rau hauv peb lub zos txawm hais rau kuv hais tias peb mus ua si rau lub zos pem tod. Ces lub sij hawm thaum peb mus mas kuv yeej tsis nco qab ras txog hais tias kuv muaj tus hluas nkauj ntawd wb sib paub nyob rau lub zos ntawd li thiab. Peb mus txog tod peb twb mus pov pov pob nrog lawv cov ntxhais ua si thaj tsam li ntawm ib tav su lawm. Twb yuav tsaus ntuj tav tau thaj tsam li ntawm 3 moos twb yuav nce mus rau 4 moos. Ces ib txhia no ces lawv twb ho npaj yuav mus rau lub zos tom ntej thiab caij tsheb thaj tsam li ntawm ib xuab moos ntau. Ho muaj ib txhia ces twb npaj yuav rov qab los mus tsev thiab peb mus zaum ntawd muaj thaj tsam li ntawm xya yim leej caij li ntawm tsib lub tsheb cav. Ces ib txhia ces yuav mus rau tom ub, ib txhia ces yuav rov qab los. Peb sawv daws txawm sib cav zom zaws, kuv mam ras dheev txog tias ab, ua cas zoo nkaus li tus hluas nkauj thaum ntawd kuv sau ntawv rau thiab kuv hu nrog nws tham, nws nyob lub zos no mog. Yog tus twg ne, tsis yog tias hnub no twb pom nws thiab los ua cas kuv ho tsis nco qab hu nws tag kis no sawv ntxov lawm es. Tsam no twb yuav mus kuv mam li sau ntawv rau nws thiab hu rau nws seb nws puas nyob hauv lub zos no. No ces kuv txawm hu rau nws ces nws hais rau kuv tias, Au, hnub no kuv twb tsis tuaj pov pob, peb muaj qhua thiab kuv twb tsis tuaj pem tshav pob, peb nyob nram tsev xwb os. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Tam sim no kuv nyob pem nej lub tshav pob es nej lub tsev nyob qhov twg? Nws rov qab hais rau kuv hais tias, Peb lub tsev nyob pem nram qab zog nram no, koj los pem ko rau nram no, thaj tsam ntshe li ntawm 5 nas this los 6 nas this ces txog peb lub tsev lawm. Thaum no mas yus tseem txom txom nyem tas zaj tas zog, kuv nrog lawv caij lawv cov tsheb tuaj xwb, twb tsis muaj tsheb hais tias yog yus tug ces nrog lawv tuaj xwb. Nyiaj kuj sim li tias npaj tau me ntsis me ntsis thiab hais lo lus tag nrho hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv niam mas tsis haus yeeb tab sis mas kuv txiv quav quav yeeb tas zaj tas zog ces peb lub neej li sawv daws yeej paub yim neej twg yog hais tias txiv haus yeeb thiab niam haus yeeb ces lub neej kev khwv nyiaj khwv txiaj yeej poob qab thiab kev nyiaj txiag siv yeej ntshaw plias xwb ces thaum ntawd los yus txom txom nyem thiab. Tsuas npaj tau me ntsis me ntsis nyiaj mus rau tom tej tau yuav fawm noj thiab tau yuav dej haus nkaum tshav nkaum nag me ntsis me ntsis xwb. Ces kuv txawm hais rau kuv ib tug phooj ywg hais tias kom nws txhob maj mus thiab es nws nrog kuv mus rau pog nram qab zog mus saib tus hluas nkauj ntawd. Wb twb sib tham hauv xov tooj los mas tau thaj tsam li ntawm plaub tsib rau lub hlis lawm thiab tab sis mas tsis tau pom nws li. Wb mus kom pom kiag nws ib muag xwb tso, wb los seb peb yuav mus qhov twg los peb mam mus. No ces tus phooj ywg ntawd thiaj li nrog kuv mus rau nram qab zog, wb mus ko taw xwb. Wb mus mus txog pog nram qab zog, cov tsev yeej tuab ntws thiab wb mus txog rau ntawd. Ces muaj ib tug hluas nkauj nyob tsis deb ntawm wb thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 15 mev xwb, txawm nqa ib tais dej hauv tsev tuaj nchuav pov tseg rau nram qab tsib taug, ces txawm rov qab mus rau hauv tsev lawm. Saib tus hluas nkauj ntawd ua cas zoo nkauj tsawv thiab ntxim nyiam tsawv ne. Ntsej muag kuj sim li tias soob xais thiab caj siab ntshua kav liam tom txig nkawd. Thaum nws nqa phiab dej tuaj pov tseg, xyov nws pom wb los tsis pom thiab, tab sis wb saib nws ab kuj zoo nkauj tsawv thiab. Ces kuv niag npawg ntawd txawm hais rau kuv hais tias koj tsis hu xov tooj rau seb nyob qhov twg mas, tej zaum yog tus ntawd lawm. Ces kuv txawm hais rau kuv niag phooj ywg tias npawg, tus hluas nkauj kuv tham hauv xov tooj no na, yog zoo nkauj li tus ntawd thiab mas sim neej no kuv ces ntshe yuav zoo siab tshaj plaws. Yog tias tus hluas nkauj kuv tham no tseem yog tus ntawd thiab mas hauv ntiaj teb no kuv hais koj tias koj xav noj dab tsi los kuv yuav rau koj noj tag nrho. Hnub no kuv ev koj mus kom txog tsev kiag na, twb tsis yog tias wb nrog lawv caij tsheb cav xwb no, kuv ev koj kiag na. Yawg luag luag thiab yawg txawm rau kuv tias txhob muaj plhuav, txhob muaj plhuav, tsam ib ntsis koj tau ev kuv tiag. Ces kuv tsis ras txog hais tias yog nws thiab, ib txwm kuv yeej tsis tau ntsib cov hluas nkauj yuav zoo nkauj tag npaum no. Kuv tsis ras txog hais tias wb sib tham hauv xov tooj xwb, tus hluas nkauj ntxim hlub tag npaum no yuav muaj siab nrog kuv tham los mus tau plaub tsib lub hlis. Muab xav li cas los yeej yog tag, ces wb txawm dhau ntawd rau nram hav zog thaj tsam li ntawm peb lub tsev nram ub lawm. Tsis pom nws li ces kuv niag npawg txawm hu rau kuv tias, kuv niag npawg txawm hais rau kuv tias, sim hu rau seb nws nyob qhov twg mas, wb twb dhau deb lawm lauj, nyob tsam ib ntsis nyob rau yav pem lawm hos. Kuv txawm thau xov tooj hu rau nws ces nws txawm hais rau kuv hais tias neb los txog qhov twg lawm. Kuv txawm piav lub tsev thiab piav tsob ntoo ntawd rau nws hais tias wb txog ntawm lub tsev no thiab tsob ntoo no lawm, es nej nyob nram hav los yog nej nyob pem toj lawm. Ces nws rov qab hais rau kuv hais tias yog neb txog ntawm ko lauj no ces neb dhau nram hav zog lawm na. Neb rov qab nram ko los rau pem no, thaj tsam li ntawm peb lub tsev ntawd ces kuv nyob pem no xwb. Ab, ua cas piav li ntawd ntxim li yog tus hluas nkauj pas tas pem ne. Ces kuv txawm hais tias koj puas yog tus pas tas nqa ib phiab dej ntov pov tseg rau nraum zoov? Ces nws txawm luag ob peb suab thiab hais rau kuv tias ua, koj pom ntag. Kuv tias kuv tsis paub, tab sis mas pas tas wb los txog pem ko muaj ib tug ntxhais nqa ib phiab dej ntov rau nraum zoov, ces wb dhau los rau nram hav no lawm. Nws mam li hais tias tus ntawd ces twb yog kuv mog, peb lub tsev ces yog lub koj pom ntawd ntag. Zoo kuv siab heev lawm lauj, sim neej no kuv tsis xav txog hais tias tus neeg kuv tham hauv xov tooj los mus tau plaub tsib lub hlis tsib rau lub hlis yuav mus zoo nkauj tag npaum, tsam no kuv tsis muaj siab rau kuv tus kheej li lawm thiab kuv xav kuv tus kheej hais tias kuv tus kheej phem tag npaum no, wb tham hauv xov tooj xwb nws cia siab rau kuv lawm ho deb. Tiam sis nyob ntawm kuv, kuv tsis cia siab rau nws li, tiam sis nws zoo nkauj tag npaum es yog nws cia cia siab rau kuv thaum nws pom dheev kuv xwb kuv twb tsis zoo. Ntshe kuv txaj muag heev lauj, ces kuv txawm rau kuv niag npawg ntawd tias npawg, yog niag pas tas uas nqa dej pov tseg pem tiag? Nws hais rau kuv tias ne, kuv twb hais, kuv twb hais, zaum no mas koj tau yuav kuv noj thiab koj tau ev kuv mus tsev ntag lauj. Wb los txog pem no ces nws nyob hauv tsev, kuv mam hu kiag xov tooj rau nws, nws tawm plaws tuaj. Sim neej no ua cas thiaj li mus txawj ntxim hlub tshaj plaws kiag, paub hais tias rau lwm tus tej zaum tsis ntxim hlub, tiam sis mas ua cas nws ntxim hlub rau kuv tag npaum li. Nws tawm hauv tuaj tus me plaub hau ntxhee yees thiab ua lub qhov muag qab qab zib, ntsej muag luag ntxhi xwb, txawm los hu wb hais tias neb tuaj los? Kuv tias aw, wb tuaj. Thaum no mas kuv zoo siab li zoo siab, kuv lub plawv mas dhia tsis haum tag nrho, hais lus mas dim pa xyuas xwb. Nws kuj tsis paub hais tias ua li ntawd kuv tiag yog tus twg, rau qhov wb ob leeg lawm. Ces nws txawm nug kuv ntxiv hais tias xeeb yog tus twg? No ces thaum no kuv txaj muag qhia kuv tus kheej hais tias nyob tsam ib ntsis kuv tsis phim nws, nws zoo nkauj rau kuv dhau lawm. Ces kuv tus npawg txawm teb rau nws hais tias Xeeb yog tus no. Nws ntsia ntsia kuv tag, nws luag luag rau kuv thiab txawm hais rau kuv hais tias, tham hauv xov tooj xwb tsis xav hais tias koj zoo nraug thiab yom. Sib paub hauv xov tooj los mus tau ntev loo, hnub no mam tau sib ntsib sib pom tiag tiag, koj kuj cob xub thiab ntxim nyiam kawg. Nws txawm cia li hais kiag no tim ntsej tim muag rau kuv, ua rau kuv txaj txaj muag tas zaj tas zog. Kuv txawm rov qab hais rau nws hais tias koj los zoo nkauj kawg thiab, tsis xav txog hais tias koj yuav yog tus pas tas wb pom kiag li. Thaum no txawm cia li muaj txoj niag kev kuv nyiam nws tas zaj tas zog lawm na, ces lub sij hawm los twb txog lub caij lawv rov qab los mus tsev zom pes zaws lawm. Wb nyuam qhuav nrog nws tham thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 4 nas this mus rau 5 nas this xwb. Nyob rau hauv tsev ces nws niam thiab nws txiv thiab lawv cov neej tsa nyob rau hauv tsev. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom peb mus hauv tsev. Kuv tias kav liam puas chawj, neeg coob coob thiab ces wb nrog koj tham ob peb los li no xwb, tsis paub hais tias xyov peb yuav mus tsev los peb yuav mus rau tom ub lawm. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias ntev ntev mam tau sib ntsib, tsis tau sib pom dua li, twb tham xov tooj ntev ntev lawm. Es nyuam qhuav sib ntsib zaum no xwb, nyob ib hmos nrog nws tham pem ib hmos tso, tag kis yuav mus qhov twg los mam mus. Tsis tas li ntawd, hmo no nrog nws tham pem ib hmos, kaj ntug tag kis nrog nws pov pob ib hnub kom txaus siab txaus ntsws. Es kuv yuav mus qhov twg los kuv mam mus mas yom, nws hais lus zoo zoo li no rau kuv. Ua rau kuv lub siab lub ntsws cia li dai dhuav, ua rau kuv lub plab lub plawv cia li zaum zuav. Tsis xav mus lwm txoj kev lawm, nws txawm nqa kiag tau ob lub tog tuaj rau wb zaum thiab nws nqa ib lub rau nws zaum. Nyuam qhuav zaum thaj tsam li ntawm 2 nas this los 3 nas this xwb, twb tsis tau ntev nrog nws tham twb tsis tau ntau. Cov phooj ywg lawv txawm hu kiag rau wb hais tias kom tsuag tsuag wb mus, nyob tsam ib ntsis lawv tsis tos wb lawm. Ua cas ua rau kuv lub siab ywj fab ywj fwj, nyob los tsis tswm, mus los tsis tsheej. Nyuam qhuav pom kiag nws xwb, lub siab ces puas tsus, lub plawv ces puas tsoj, txawm sis hais tias yuav mus thiab lub siab tsis kheev hlo. Thaum no lawv ib sij hu ib tsab xov tooj hais tias kom tsuag tsuag mus, ces nws txawm hais rau kuv hais tias tsis muaj siab los tseg, yog tias muaj siab tiag no ces txawm lawv mus lawm los koj kuj nyob. Es kaj ntug tag kis koj nrog kuv pov pob ib hnub tso, nag kis yog tias koj yuav mus no los koj mam mus mas yog. Kuv zoo siab twj ywm lawm, kuv txawm rov qab teb rau nws hais tias yog hais tias kuv nyob koj puas kam nrog kuv tham? Yog tias kuv nyob koj puas kam nrog kuv pov pob mas? Nws hais rau kuv hais tias ntshe koj tsis nyob xwb, yog koj nyob lauj no ces hmo no kuv mam nrog koj nyob, thiab kaj ntug hnub tag kis kuv mam nrog koj pov pob ib hnub kiag. Kuv rov qab hais rau nws hais tias yog li ntawd koj cov hluas nraug ne, koj tsis tau muaj hluas nraug los? Nws kuj teb kuv hais tias hais txog hluas nraug xwb kuj muaj lawm thiab, tiam sis yuav muaj tus swm swm siab swm swm pas, muaj tus kom sib sib hlub tsis tau muaj, tiam sis yog hais tias koj txaus siab tiag kuv lees tos txais koj. Es li ntawd kuv cov hluas nraug kuv mam tsis nrog lawv tham thiab, ntuj kaj tag kis kuv mam tsis nrog lawv pov pob na na. Xyov ua cas yim tham ntev yim xav nyob, yim tham ntau kuv yim nyiam nws heev xwb. Lub siab ces tsis hais txog qhov mus li lawm, tiam sis mas thaum no lawv ib sij ib tsab xov tooj lub siab ces quaj dhi. Kuv txawm hais rau nws hais tias seb koj hais dag los hais tiag, yog koj hais tiag no ces kuv nrog lawv tuaj xwb os, lawv mus tsev tag lawm kuv nyob tiag tiag. Nws hais rau kuv hais tias kuv hais tiag tiag hos, seb koj puas nyob tiag tiag xwb, yog tias koj nyob tiag tiag ces kuv hais tiag tiag. Kuv txawm hais tias yog li ntawd wb tuav tes cog lus tseg kom kuv ntseeg koj tso. Nws kuj cev nws txhais me tes tuaj rau kuv, kuv tuav kiag ua cas txhais me tes yuav mus mos tag npaum sim neej no. Txhais me me tes me me aiv, kuv tuav kiag rau kuv xib teg, kuv hais rau nws hais tias yog li ntawd kuv nyob. Ib chim saum no kuv rov qab los nrog koj tham thiab ntuj kaj tag kis kuv nrog koj pov pob nawb. Nws hais rau kuv hais tias txiv neej yawg hais tau lawm yuav tsum ua kom tau lawm, kuv tias ua ntawd kiag. Wb nyob tsis ntev xwb, thaj tsam li ntawm 5 6 nas this xwb ces wb los mus lawm. Kuv nyiam heev lawm lauj, kuv tus npawg kuj txhawb txhawb kuv zog thiab nws kuj hais rau kuv hais tias npawg, koj tus hluas nkauj zoo nkauj kawg, yawg hais lo lus tas nrho hais tias ntshe nws tsis nyiam koj xwb. Yog tias nws nyiam koj, kuv pom zoo koj tham nws thiab yuav nws ua poj niam, kuv ntseeg hais tias tej zaum nws yog ib tug neeg zoo. Nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj nws kuj tsis hais lus nrawm nrawm thiab kuj tsis hais lus qeeb qeeb thiab, tab tom hais tau xis xis siab tas zaj tas zog. Peb los txog pem no ces lawv sawv daws ib txhia yuav mus rau tom ntej, ib txhia rov qab los mus tsev lawm. Ces kuv txawm yaum ib tug phooj ywg hais tias kom nws nrog kuv nyob, tab sis mas nws tsis muaj hluas nkauj thiab ces nws txawm hais tias tej zaum ntshe nws yuav mus rau tom ntej lawm. Ces hais tias kuv nyob lauj no ces kuv nyob rau ntawd thaj tsam li ib hnub ob hnub lawv rov qab los tod los no ces lawv mam los tos kuv mus tsev. Ces lawv thiaj li thauj kuv mus tso rau tim tsev so, tsam no tsev so los kuj nyob ib nyuag qho thiab kuv tus hluas nkauj kuj nyob ib nyuag qho thiab, thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 500 mev yuav luag rau li ntawm 1 kis lus kev los kuj muaj. Ces taj laj los kuj nyob deb tsawv thiab lauj, lawv muab kuv coj mus pov tid ces tsheb cav los kuj tsis muaj thiab mov noj los kuj tsis muaj. Kuv txawm hu rau kuv tus hluas nkauj hais tias nej lub taj laj muag zaub mov nyob qhov twg, nws piav piav rau kuv tag. Ces kuv tias niam yawg, kuv los pw deb tag npaum puag tim no, mus rau puag tim taj laj zaub mov noj deb tag npaum thiab kuv yuav ua cas mus txog. Nws txawm hais rau kuv hais tias tsis ua li cas, koj nyob koj twj ywm ib pliag kuv mam ntim mov tuaj rau koj noj nawb. Ces tib pliag ntshis thaj tsam li ntawm 6 moos xwb nws txawm hu kiag rau kuv hais tias kuv puas nyob lawm, kuv tias kuv nyob kawg. No ces nws hais rau kuv hais tias yog koj nyob lauj no ces nyob twj ywm os, kuv xa mov tuaj rau koj noj. Nws xa mov tuaj rau kuv noj, txawm ci tau ib daig nqaij thiab nrog rau ib pob mov txuas thiab ib taub dej thiab me ntsis me ntsis zaub thiab khoom txhia laj txhia xwm tej me txiv hmab txiv ntoo tuaj rau kuv noj. Nws tuaj txog nws cev kiag rau kuv xwb, nws nrog kuv tham thaj tsam li ntawm 5 nas this mus rau 6 nas this ntawd. Ua cas yuav mus hais lus zoo tag npaum, sim neej no kuv me hluas nkauj hnov koj lo lus qab zib. Txawm yog nruab hnub nruab nrig los ua cas kuv hnov koj lo lus mas tsaus ntuj nti kho siab zim xwb, nim zoo nkaus thaum tham qhov tsev ib tag hmo thaum 11 moos 12 moos. Kuv nyiam nyiam nws tas zaj tas zog, nws nrog kuv tham ob peb los xwb nws rov qab mus tsev lawm. Thaum nws mus ces nws hais rau kuv hais tias ib ntsis saum no yog tias seb koj puas los na, yog tias koj los deb thiab no ces koj hais kuv, kuv mam tuaj thauj koj, kuv mam tuaj tos koj. Kuv tias kav liam os, ua li ko los yeej zoo kawg thiab, tab sis mas nyob tsam ib ntsis tsis zoo rau koj ces li cas los koj txhob nyuaj siab ib pliag, kuv twb pom qab lawm ces kuv mam los ko taw los xwb. Nws los mus tsev lawm mas kuv noj nws cov mov mas qab qab tas zaj tas zog, kuv mam ceeb laj tos txog lub sij hawm thaum ntuj tsaus kawg. Thaum tsaus ntuj kuv mus nrog nws tham, ua cas nws hais lus zoo ua luaj, peb nyob rau peb sab ntawd tham nraum zoov xwb. Niam thiab txiv pw hauv tsev muaj ntsis sov thiab ces nws txawm nqa lub tog tuaj tso rau ntawm maum kaum ces wb zaum ntawd tham. Ces hmo no nws niam kuj tuaj nrog kuv tham thiab, nws niam nug noog kuv tag, kuv piav peb lub zos nws kuj paub. Tiam sis kuv piav txog kuv niam kuv txiv ces nws tsis paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv hu li cas lawm. Thiab lub sij hawm thaum no los lawv kuj tsis tau paub hais tias kuv txiv quav quav yeeb. Lawv tsis tau paub hais tias peb txom txom nyem ces kuj sis li tias tseem hais lus zoo rau kuv thiab. Nws kuj muab kuv hu ua me tub hais tias kom mus nyob hauv tsev thiab yog hais tias deb deb lauj no ces kom pw hauv lawv tsev los tau kawg. Kuv zoo zoo siab tas zaj tas zog hais tias lawv niam los kuj hais lus zoo thiab nws los kuj hais lus zoo zoo tas zaj tas zog. Nws los nyiam kuv, yog tias nws niam nyiam kuv thiab qhov no haj yam ua rau kuv tuaj zog. Thaum kuv nyuam qhuav pib tham nws li no xwb kuv twb pom zem zuag lawm hais tias lub neej tom ntej nws thiab kuv wb yuav los yog niam txiv. Nws thiab kuv wb yuav tau los ua txij ua nkawm, nws yuav tau los pw tib tug me plaub hau ntxhee yees rau ntawm kuv ib sab. Thaum ntawd ua cas kuv yuav npaj muaj siab tshaj plaws kiag li. Wb nyob kiag tib pliag xwb muaj ib co Hmoob tuaj. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias koj txav los zaum kom ze kuv zog sob. Thaum ntawd mas wb nyob sib nrug deb, kuv nyob sab nrad nws nyob sab pem. Nws txawm hais rau kuv hais tias koj txav los zaum kom ze kuv zog sob. Kuv tias ua cas? Nws tias tsis ua cas, koj ntshai kuv los? Kuv tias kuv tsis ntshai na, tab sis kuv xav tias nyob tsam ib ntsis koj niam thiab koj txiv nkawd xav li cas rau wb thiab muaj Hmoob tuaj lawm es wb zaum deb li no xwb. Rau qhov hluas nkauj yus muab nyiam nyiam nws tas zaj tas zog ces yus muab hlub nws dhau lawm, keem cai nws dhau lawm. Ntshai ntshai tias nyob tsam ib ntsis yus txav ze nws ces nws cia li ho xu siab rau yus thiab nws ho hnov yus ntxhiab tsw thiab hnov quav hniav tsw. Ces kuv txawm hais tias zaum qhov no xwb tau lawm mas. Nws rov qab hais rau kuv hais tias txav los pem no na has, koj tsis txav los zaum ze kuv na, ib ntsis cov Hmoob ntawd tuaj ces lawv zaum ze kuv lawm. Tsis tas li ntawd koj los zaum ze kuv thiab lawv thiaj li xav hais tias wb yog nkauj nraug lawm ces lawv tsis nrog wb nyob lawv thiaj mus lawv lawm. Ces kuv txawm txav mus zaum ze kiag nws, kuv twb tsis muaj cuab kav hais tias yuav zaum npuab kiag nws thiab, nws txawm muab nws lub tog txav los npuab kiag rau kuv lub. Nws hais rau kuv tias txhob ntshai na, kuv tias tsis ntshai. Kuv lub cev mas tsis ntshai, tab sis mas kuv zoo zoo siab ces kuv ua pa tsis haum tag nrho. Ces nws txawm rov qab hais rau kuv hais tias cov Hmoob hauv zos no, cov tub hluas hauv zos no mas lawv tsis tshua paub cai os, lawv tuaj txog ntawm kuv no mas lawv nrog kuv tso dag tso luag ua dog ua dig. Ces yog tias koj tsis los zaum ze kuv lauj no ces lawv tuaj txog ntua xwb mas lawv los zaum kiag ntawm kuv ib sab thiab muab kuv diaj ua dim ua dob nawb. Mas koj tsum los zaum ze kuv li no ces thaum lawv tuaj txog ces lawv thiaj tsis muaj cuab kav los thab kuv thiab tsis muaj cuab kav los zaum ze kuv lawm. Ces kuv yuav hais tias koj yog kuv tus hluas nraug os mas lawv thiaj rov qab mus tsev os, yog kuv tsis hais li ntawd no mas lawv zov ib hmos los zov ib hmos li na, cov Hmoob no mas tsis tshua paub cai pes tsawg. Kuv tias aw. Thaum ntawd mas cov Hmoob tuaj txog ze tsis tsawg lawm, lawv kab teeb nplawg pem ntia ho qw ntsoog nrooj tuaj. Ces lawv txawm los txog ntua kab kiag teeb rau nws qhov muag ces nws txawm muab tes thaiv kiag thiab txawm hais rau lawv hais tias, hluas nraug Hmoob, txhob kab rau qhov muag mas, cia cia tsis pom kev lawm os. Ces cov niag tub hluas ntawd mas lawv thaj tsam li ntawm plaub tsib leeg os, tib co me tias nqaj nraug thiab nraug laus nraug hluas sib xyaw pes dhev li. Mas kuv ntshai tas zaj tas zog tias, nyob tsam ib ntsis lawv muab kuv puav ntaus mas kuv tuaj tham lawv tus hluas nkauj, lawv muab kuv puav ntaus mas kuv yuav ua cas lauj? Thaum no mas kuv ntshai tas zaj tas zog li, lub siab mas dhia pig poog pig poog thiab xwb. Ces cov niag tub hluas ntawd hais lus zom zaws rau kuv niag hluas nkauj ntawd, tus hais hlob los kuj hais, tus hais yau los kuj hais thiab. Ces nws txawm hais rau lawv hais tias, txhob xav li cas na, hmo no kuv nrog kuv tus hlub nyob lawm. Es nej txhob xav li cas, lwm hmo yog kuv tus hlub mus tsev lawm no ces nej rov qab tuaj kuv mam nrog nej tham na. Lawv mas niam cav hais luag zom zaws thiab hais tias, ua, hmo no koj niam muaj tus hlub lawm ntag. Nws tias, heev, hmo no kuv muaj tus hlub lawm. Lawv tias, es nag hmo koj twb tsis tau muaj ne? Nws tias, nag hmo mas tsis tau muaj, tab sis hmo no ces kuv muaj lawm. Mas cov tub hluas ntawd tej zaum lawv nyob swm zej swm zos thiab, tus hais hlob los kuj muaj, tus hais yau li cas los kuj muaj. Tiam sis mas kuv ntshai tas zaj tas zog ces kuv nyob tshee nkuj nkawm ntawm ib sab, muab ntiv tes coj los mus sib kauv tas zaj tas zog xwb. Lawv los tham tham ib pliag thaj tsam li ntawm 5 6 nas this xwb ces nws txawm hais rau lawv hais tias kom lawv kav tsij mus. No ces lawv mus lawm lauj, lawv mus tag nrho xwb ces kuv niag hluas nkauj txawm ib kiag rau ntawm kuv sab xub pwg thiab tuav kiag kuv txhais tes, hais rau kuv hais tias, txhob chim na, qhov no kuv tso dag rau lawv xwb, kuv yeej paub hais tias tej zaum koj tsis tau kam ua kuv tus hluas nraug. Tiam sis li cas los tam sim no kuv twb txais koj ua kuv tus hluas nraug, kuv yog koj tus hluas nkauj lawm. Es txawm hais tias kuv tau hais li ntawd rau lawv lawm los koj txhob tu siab thiab koj txhob xu siab rau kuv, koj txhob ntshai os. Kuv tias kuv tsis ntshai, kuv zoo siab twj ywm xwb, tab sis koj puas hais tiag mas? Nws tias hais tiag tiag li hos. Hais lus zoo dhau lawm lauj, ua rau kuv lub siab ces puas tsus xwb, nws hais lus rau kuv mas ntsia ntsoov kuv lub ntsej muag. Kuj tawm fais fab thiab, tab sis nyob rau hauv tsev no ces tawm fais fab ntsa tuaj rau sab nraum zoov. Mas nyob rau sab nraum zoov mas tsis muaj fais fab tawm lawm, ces sis li hais tias kaj kaj hauv tsev tuaj thiab kuv yeej pom nws thiab nws yeej pom kuv thiab. Nws hais lus mas ntsia ntsoov kuv lub ntsej muag xwb, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, yog koj hais tiag tiag lauj no ces thov nej ib pas yog. Rau qhov lub sij hawm no mas nws yeej khoov los ze tsis tsawg rau ntawm kuv sab xub pwg, ces kuv txawm hais rau nws tias thov nej koj ib pas. No ces nws txawm hais rau kuv thiab nws xav xav ib pliag, nws txawm hais rau kuv hais tias, ab, ces kuv hnia koj xwb yog? Kuv tias, yog koj kam hnia kuv los tau kawg. No ces kuv txawm ib nyuag qaij kuv sab niag plhu rau nws, ces nws txawm hnia nrov ntxej ntawm kuv sab plhu. Ua cas ua rau kuv zoo siab tshaj qhov qub lawm thiab, tab sis mas kuv tsis tau hnia nws, kuv lub siab tsis kaj li. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, koj hnia kuv mas yeej zoo thiab, tab sis mas tshuav kuv hnia koj ne. Nws tias, ua cas kuv hnia koj xwb koj tsis ntseeg los? Kuv tias, kuv ntseeg mas, tab sis mas kuv xav hnia koj thiab, txhawm rau qhov kuv thiaj paub hais tias koj tus ntxhiab tsw li cas ne. Ces nws txawm cuab nws sab plhu, kuv hais tias, koj qi muag mas. Nws tias, ua cas ho qi muag? Kuv hais tias, koj qi muag mas, es kuv thiaj li tsis rhiab rhiab ne, yog tias koj rua muag li ko no ces kuv txaj txaj muag rau koj. Ces nws txawm qi kiag qhov muag, kuv muab kuv txhais tes mus khawm kiag nws lub xwb qwb ib txhais tuav nws sab xub pwg. Kuv muab nws rub rhe los, nws kuj sis li tias muag liv muag luav los thiab, tiam sis kuv tsis hnia plhu, kuv npuav kiag nws lub qhov ncauj. Thaum kuv npuav kiag nws lub qhov ncauj, nws kuj nyob twj ywm rau ntawm kuv lub ntsej muag, nws rua muag kiag saib kuv. Kuv npuav tag nrho, nws txawm hais rau kuv hais tias, koj twb hais tias koj hnia plhu xwb ne, ua cas koj ho npuav kuv lub qhov ncauj? Kuv hais rau nws hais tias, kuv xav hais tias kuv hnia plhu, tiam sis mas kuv xis koj lub qhov ncauj dua, kuv hnia koj lub qhov ncauj lawm. Nws txawm muab kuv ntaus ob peb nrig, sim neej no ua cas yuav mus zoo kuv siab tag npaum, ho lub siab tsis kaj, lub plawv tsis nqig. Kuv nyiam nws tshaj qhov qub tuaj lawm thiab, hmo no ces wb tham ib tag hmo los txog kiag 12 moos. Nws niam thiab lawv mas tham pem hauv tsev li loo li loo li loo, nws niam ib sij kom nws pw, tiam sis mas nws kuj tsis kam mus thiab, nrog kuv nyob tas zaj tas zog. Los txog rau 12 moos xwb lig lawm thiab lauj, ces nws txawm hais rau kuv tias lig lawm thiab. Koj los nyob deb rau tid thiab ces kuv kho chaw ntawm no es koj pw xwb yog. laj laj rov qab mus tid lawm ces qhov chaw ntawm no koj pw xwb. Kuv tias tsis ua cas, ib nyuag qho rau tid xwb, kuv mam li tuam phov ntws tib pliag xwb ces txog lawm. Thaum los mus kuv rov qab muab nws rub rhe rau kuv lub xub ntiag, kuv txawm hais rau nws hais tias, hmo no kuv yuav mus pw ib leeg, kuv thov rub koj rau kuv lub xub ntiag, kuv muab suav hais tias hmo no koj nrog kuv pw. Kuv muab nws rub rhe, nws kuj sis li tias zoo nyoos los rau kuv lub xub ntiag xwb, hais lo lus tag nrho poj niam lub cev. Thaum npuab rau ntawm yus lub xub ntiag, nws ob lub mis yog ob lub xub xub ti rau ntawm yus lub hauv siab. Ua cas kuv niam hnov sov so lub qawv rau ntawm kuv lub xub ntiag, thaum kuv rub kiag nws ntsia kuv nruj nruj tas zaj tas zog. Kuv hnia kiag nws hauv pliaj, nws twb txiav muag xwb rov qab ntsia kuv nruj nruj dua. Kuv txawm muab nws txhais tes coj los mus puag kiag kuv lub duav thiab kuv rub rhe nws rov qab tis zog, kuv npuav kiag nws qhov ncauj. Nws kuj npuav kiag kuv qhov ncauj thiab sib npuav thaj tsam li ntawm 2 vib nas this rau 3 vib nas this. Nws mam li tso plhuav kuv, nws luag luag kuv thiab muab kuv tib kaug ntawm kuv sab caj npab thiab rau kuv hais tias kuv nyiam koj lawm na. Mus pw no ces tsaug zog zoo koj npau suav pom kuv, kuv tias ua ntawd os. Kuv los mus rau tim chaw pw lawm mas kuv mas yaim nplaig tsis so xwb, kuv muab nplaig yaim kuv daim di ncauj tas zaj tas zog nqos rau hauv plab. Ua cas yuav mus muaj siab tag npaum, ntuj kaj tag kis kuv hu rau nws hais tias nws puas tau sawv, nws tias nws sawv lawm. Nws tias koj puas los tim no, kuv tias kav liam deb deb thiab, kuv los tim ko nyob tsam ib ntsis kaj ntug ces kuv txaj txaj muag los tim no lawm es sawv ntxov no kuv tsis los na. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias yog koj tsis los lauj no ces koj nyob twj ywm tim ko, ib ntsis kuv tshais tau no ces kuv mam nqa tuaj koj noj. Kuv xav hais tias dag xwb, tib pliag ntshis thaj tsam li ntawm 7 moos xwb ua cas nws txawm sis rov qab hu kiag kuv hais tias kuv nyob qhov twg lawm. Ces kuv tias kuv nyob rau tim tsev so xwb no ces nws txawm hais tias yog li ntawd lauj no ces kuv nqa mov tuaj rau koj noj na. Thaj tsam ntshis twb tsis tau li 2 nas this los 3 nas this tom qab ntawd thiab nws txawm nqa tau tshais tuaj rau kuv noj. Los mus tau peb hnub kuv nrog nws nyob, thaum no peb npaj mus rov qab los xwb. Ces txawm tsis npaj khaub ncaws li, tau peb hnub no kuv hnav tib ce khaub ncaws xwb. Xav txog mas txaj muag heev lawm lauj, twb yog kuv tus hluas nkauj nws xav tham kuv tshaj plaws. Yog kuv muaj nyiaj mus yuav khaub ncaws no ces tsis muaj nyiaj coj los mus xauj tsev lawm. Yus txom txom nyem thiab, yog tias xauj tsev no ces tsis tau khaub ncaws hnav thiab. Mas kuv hnav tib ce qub xwb, kuv nrog kuv tus hluas nkauj mus ua si tim tshav pob. Ua si ib hnub los txog tsev ces kuv muab ntxhua tsuag tsuag tso kua qhuav qhuav ces kuv muab nchos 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 ces qhuav me ntsis me ntsis ces kuv muab hnav kiag tib pliag ces qhuav lawm. Kuv hnav tau peb hnub los mus rau hnub thib plaub ntawd ces yog hnub uas lawv los. Es peb yuav rov qab los mus tsev lawm ces nws thiaj yuav tau ib lub tsho tuaj rau kuv hais tias muab lub tsho ntawd ua khoom plig rau kuv. Mas kuv txaj muag tshaj plaws kiag, kuv xav tias ntshe nws saib saib kuv hnav cev qub ntawd ntev dhau lawm, es ntshe kuv tsis hloov kuv tsis ntxhua li no ces nws thiaj li yuav tau ib lub ntawd coj los rau kuv hloov. Los mus rau hnub thib plaub ntawd ces cov phooj ywg hu rau kuv hais tias kom kuv npaj ib ntsis saum no xwb lawv los txog ces peb mus tsev lawm. Mas kuv lub siab dai dhuam rau kuv tus me hluas nkauj xwb, kuv lub siab tsis tswm li. Kuv niam xav zoj hais tias kheev lam yog kuv muaj kuv tsheb, ces ntshe kuv nyob ntawm no kom tag lub niag a thib no, tag lub hli no thiab tag lub tsiab peb caug no. Los ua cas txog lub caij lub nyoog lawm tiag tiag ces yuav tau los mus thiab kaj ntug tag kis ntawd, ces kuv tus hluas nkauj rov qab xa mov tuaj rau kuv noj thiab. Txhua txhua hnub mas nws tuaj nyob nraum zoov xwb, tsis kam nkag los rau hauv chav pw. Txog rau hnub ntawd ces nws xa mov tuaj rau kuv noj ces kuv txawm hais rau nws hais tias hnub no kuv yuav mus tsev lawm. Es los hauv chav pw no, los hauv hoob no, kuv nrog koj tham ob peb los nyob tsam ib ntsis tsis muaj sij hawm lawm lauj. Nws txawm hais rau kuv hais tias yog koj yuav hais no ces hais nraum no xwb, txhob nkag hauv ko, nyob tsam ib ntsis lawv pom ces lawv xav phem rau kuv. Kuv tias tsis ua cas na, tsis muaj leej twg li os, kav tsij los hauv no. Nws tias tham ces tham nraum no xwb. Kuv txawm txais kiag nws cov zaub mov, kuv nthos nkaus nws sab caj npab tib rub los rau hauv hoob. Nws kuj sis li tias ua pob tw ntev tsawv thiab, tiam sis kuv zog txiv neej kuv tib chua ces nws cia li paj pawm ntsos los rau hauv chav pw lawm. Kuv muab qhov rooj kaw kiag, nws hais rau kuv hais tias ua cas muab qhov rooj kaw, kuv tias yuav tsum kaw li no lawv thiaj tsis pom. Nyob rau hauv hoob muaj ib lub me nyuam rooj thiab, kuv txawm muab nws cov zaub mov ntawd coj los tso rau ntawm lub rooj ntawd. Kuv xav zoj hais tias kuv tsis ua tiag tiag ces zaum no peb mus tsev lawm xyov thaum twg mam rov qab tau tuaj. Kuv xav ntev xav luv xav phem xav zoo, kuv txiav txim siab hlo hais tias nws yuav ntxub kuv los ntxub kiag zaum no, nws yuav hlub kuv los hlub kiag zaum no. Kuv txawm muab nws thawb ntiag rau ntawm txaj, nws hais rau kuv hais tias koj yuav ua dab tsi? Kuv tias tus hlub, li cas los tam sim no wb twb sib paub los tau li peb plaub hmo no lawm. Hnub no kuv yuav mus tsev lawm, kuv xav tau koj txoj kev hlub, tsis paub hais tias hnub twg kuv mam rov qab tau tuaj. Ces li cas los kuv thov koj txoj kev hlub na. Nws sawv tsees thiab muab kuv thawj ntiag txawm rov qab hais rau kuv hais tias tsis tau. Kuv tuaj no kuv xa mov rau koj noj xwb, wb txhob ua li no tsis tag li ntawd. Wb nyuam qhuav sib paub los mus tau peb plaub nyuag hnub no xwb, yog tias kuv cia li muab kuv lub cev rau koj lawm, qhov ntawd tsis ncaj ncees rau kuv. Nyob tsam ntsis koj tsis hlub kuv tiag, thaum koj mus lawm kuv nco nco koj, koj tsis tuaj, thaum no kuv piam tag lawm. Kuv tsis tshuav dab tsi zoo lawm, li cas los wb nyuam qhuav sib paub xwb, tseg ntu puav kom wb sib paub ntev, kuv paub hais tias koj yuav kuv tiag tiag tso, thaum ntawd yuav ua li cas los mam ua. Kuv lub siab tsis kaj, kuv txawm muab nws thawj ntiag rov qab rau hauv txaj thiab thaum no nws pw kiag lawm, kuv pw kiag sab saud tshooj kiag nws. Kuv hais rau nws hais tias tam sim no koj tsis txhob hais dab tsi ntau hlo li, koj thiab kuv wb zaum no tsim kom muaj txoj kev hlub. Ua ntej kuv yuav mus tsev, kuv yuav tsum ntseeg koj lub siab kom kuv paub tias koj hlub kuv tiag tiag txhawj rau lwm hnub, kuv thiaj li muaj zog rov qab tuaj ne. Nws hais rau kuv hais tias ua li no ntshe ntshai dhau lawm pob. Kuv tias kev nkauj kev nraug txawm yuav sai thiab yuav qeej, yog wb sib paub hnub no koj txaus siab rau kuv, kuv txaus siab rau koj lawm. Txawm yog tias wb sib paub li ob vib nas this xwb los wb yeej muaj cai sim txoj kev hlub tau. Tsam no kuv tsis hais dab tsi li lawm, kuv ua ntsej muag tua neeg lawm xwb ntag, tes los tes, taw los taw. Hmo no los tshaib tshaib plab thiab ntuj kaj tag kis no los tsis tau noj tshais thiab, kuv txawm muab kuv tus hluas nkauj ua txoj kev hlub tag nrho. Mas sab tsis sab li lauj, kuv hnov kuv ob lub hauv caug mas sib nraus pes daws ho ko taw mas tshee laim mos nyoos xwb, tsis muaj ib lub zog hlo li. Thaum tau txoj kev hlub lawm nws quaj quaj thiab nws txawm muab kuv ntaus ob peb teg hais rau kuv hais tias tam sim no koj ua phem rau kuv lawm mas li cas los kuv tsuas paub hais tias kuv yuav koj xwb nawb. Kuv tias tau kawg, wb mus kiag hnub no yog. Nws kuj ho tsis kam thiab, nws tias tsis tau, nyuam qhuav paub li no xwb tsis tau mus, tseg ntu puav thiab tso. Nws quaj quaj ib pliag zog thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm tsib rau nas this ntawd xwb, xyov ua cas thaum ntawd yus hluas mas tseem heev kawg nkaus li thiab tiag. Hais txog txoj kev heev mas thaum no yus heev kawg nkaus thiab, hluas nkauj los kuj zoo nkauj tas zaj tas zog rau yus thiab, ces xyov ua cas plas tau laub mas qua rhawv rhe rau ub rau no, qhov muag mas xam nawb nub rau ub rau no xwb, twb tsis tau noj tshais lawm. Kuv txawm rov qab muab nws thawb ntiag rau ntawm txaj, nws ob txhais tes los txheem kiag kuv thiab ntsia kuv nruj nruj, txawm rov qab hais rau kuv hais tias kuv yuav ua dab tsi thiab. Kuv hais rau nws hais tias tsis zoo kuv lub siab li, kuv nyiam nws dhau hwv lawm, rov qab ib npag thiab. Nws tsis kam li, nws thawb ntiag kuv hais tias ib npag xwb tau lawm, txhob ua ob npag, nyob tsam ib ntsis nws muaj me nyuam. Kuv hais rau nws hais tias txawm koj yuav muaj me nyuam li cas los kuv lav tag nrho, kuv tuaj yeem hlub koj tag nrho pem ntuj ti pem teb. Yuav hais li cas los hais, kuv tias hlub koj ces hlub koj xwb, es thov li cas los thov koj txoj kev hlub dua thiab. Rov qab zaum thib ob tag nrho thiab, zaum no tag nrho mas kuv haj yam sab thiab, kuv mloog kuv ob txhais ceg mas laim mos nyoos, hauv caug mas khiav nce toj nqis hav. Ob lub hauv caug mas tshee mos nyoos sib nraus pes daws lawm xwb. Ob npag tag nrho, nws quaj quaj, nws txawm hais rau kuv hais tias koj siab phem, koj tsis hlub kuv na, ib hnub twg yog tias koj tsis yuav kuv tiag tiag mas kuv yeej tsis tso koj tseg li. Nws sov sov kua muag ces nws los mus tsev lawm na. Kuv noj tshais tsuag tsuag tag nrho, kuv hu rau nws ces wb tuaj mus pov pob ib nyuag pliag zoj thaj tsam li ob xuab moos xwb, kuv cov phooj ywg lawv twb los txog lawm. Ces peb los tsev lawm mas kuv nco nco nws tas zaj tas zog, sim neej no kuv lub siab ces puas tsus rau nws lawm xwb. Kuv los txog kiag tau peb hnub tom qab xwb ces kuv rov qab mus tham kuv tus hluas nkauj dua, rov qab mus txog wb muaj kev hlub loj tshaj qhov qub. Txoj kev sib nco, tsam no kev nkauj kev nraug, daj los swm siab, deev los swm pom, koj los tsis nco txhawj, kuv los tsis nco txog. Ntsib thaum twg ces hlub thaum ntawd, ntsib thaum twg ces xyuas thaum ntawd xwb, ua cas yuav mus zoo kuv siab tshaj plaws sim neej no. Thaum no kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb sib paub sib tham los mus tau peb lub hlis tom qab ntawd, twb txog rau lub caij peb hlis yuav dua mus rau lub plaub hlis lawm. Ces ua ntej ntawd kuv txawm qhia rau kuv tus hluas nkauj hais tias li cas los tom ntej no kuv yuav tsum yuav koj xwb. Tab sis mas ua ntej wb yuav sib yuav, kuv thov qhia kuv lub neej kom tag rau koj, es kom koj ua tib zoo xav thiab hais tias seb koj yuav kuv puas tsim nyog, puas tsim nyog koj los yuav kuv. Nws txawm hais tias yog li ntawd ua li cas koj thiaj li hais li ko rau kuv? Kuv mam li qhia rau nws hais tias kuv txiv ho haus yeeb, kuv niam tsis haus tab sis kuv txiv ho haus yeeb. Peb lub neej txom txom nyem tas zaj tas zog, nws kuj hais rau kuv hais tias txawm hais tias kuv txiv yuav haus yeeb npaum li twg los tsuav kuv tsis haus xwb. Nws txaus siab hlo ib puas tsav yam tsuas hauv lub ntuj no, tab txawm yog tias kuv nyob qab cas los tsuas hais tias nws muaj kuv nyob qab cas xwb, txawm yog hais tias kuv nyob qab zeb los tsuas hais tias muaj kuv nrog nws nyob qab zeb. Ib hnub haus peb diav dej, ib hmos haus peb diav kua ntxhais nyob lub tsev vov tauj xwb los nws txaus siab tsis ntshai li. Thaum no ces kuj tham ntev lawm thiab, kuv los kuj muaj siab rau nws, nws los kuj muaj siab rau kuv. Tham tsis nco qab txaj muag rau niam thiab txiv, tham tsis nco qab ntshai niam pog txiv yawg, tsis nco qab ntshai neej nus dab laug. Wb yeej npaj siab qees hais tias wb yuav sib yuav xwb, ces nyob rau sij hawm thaum xub thawj no no mas, nws niam yeej pom zoo hais tias kuv yuav nws thiab, tab sis mus ua mus ua los lauj, ces nws niam txawm nug noog tau hais tias kuv txiv quav quav yeeb. Ces muaj ib hnub nws niam txawm rau kuv hais tias, Me tub, qhov no mas kuv lam nug koj xwb, koj txhob xav li cas na. Kuv tias, Niam, tsis xav li cas. Thaum no mas kuv yeej muab hu ua niam lawm os. Kuv tias, Niam, tsis ua li cas, muaj dab tsi nug tau mas. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Kuv kuj tsis paub thiab, tab sis mas hnov zej zog hais tias koj txiv, koj txiv ho haus yeeb no dag los tiag. Thaum nws niam nug kiag li no rau kuv tas nrho xwb ces kuv lub zog ntaug nphaws thiab yeej ua rau kuv txaj muag me ntsis me ntsis lawm. Kuv txawm hais tias, Yog mas niam, kuv txiv ho haus yeeb os, twb yog thaum ub kuv txiv mob mob laug es kuv txiv haus yeeb lawm. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Ua li tom nej lub zos ne, sawv daws yeej haus yeeb tag nrho los yog tias 800 800 xwb? Kuv tias, Cov laus ces kuj 800 xwb, kuj tsis muaj coob pes tsawg haus thiab, muaj tej khub ces haus tag nrho ob niam txiv, muaj tej khub ces kuj sis li tias haus txiv xwb, kuj tsis haus ntau ntau pes tsawg thiab. Ces nws txawm cia li hais tu nrho rau kuv hais tias, Me tub, hais mas thiaj li hais na. Koj txhob xav li cas thiab, nyob li ntawm kuv tus me ntxhais thiab koj yeej paub hais tias neb sib tham los mus tau ib ntus no. Nws los tso tsis tau koj tseg, koj los yeej tso tsis tau nws tseg thiab, tab sis hais rau koj paub, tej zaum kuv tus me ntxhais, kuv tseem tsis tau pub yuav txiv os, nyuam qhuav loj hlob no xwb twb ua tsis tau ib lauj kaub mov rau kuv noj li. Ces li cas los tej zaum kuv tsis tau pub yuav txiv na, hais ncaj qha rau koj hais tias koj txhob tu siab ntag. Hais ncaj qha tias koj tu siab los tsis dua ntawm koj xav xwb, kuv tus me ntxhais. Kuv yug tau tsawg tsawg leej, yog li ntawd kuv xav kom mus ua neej los thooj lub teb nyob xws lub chaw thiab, kom tus txiv los muaj noj muaj haus li lub teb lub chaw thiab, kuv tus me ntxhais thiaj li tsis txom txom nyem. Hais ncaj qha na, nyob li ntawm koj ces kuv tsis xyeej li lawm ntag, koj kuj zoo ncauj zoo lus thiab, tuaj txog los koj kuj swm swm peb kawg nkaus. Tab sis yog hais tias koj txiv haus yeeb lauj no ces hais rau koj paub hais tias tej zaum ntshe kuv tus me ntxhais kuv tsis pub yuav koj ntag nawb. Hais ncaj qha ntag lauj, txawm koj yuav tu siab li cas los tu ntag, kuv tus me ntxhais ces txwv tu nrho tsis pub yuav koj. Kuv xav kom kuv tus me ntxhais mus ua lub neej los zoo li lub teb lub chaw, lawv tom ntej kuv thiaj li muaj chaw vam muaj chaw thuv thiab. Kuv twb pom lawv peb cov niag ntxhais qee leej qee tus nruab zej nruab zog mus yuav cov tub txiv quav yeeb niam txiv quav yeeb, mas txom txom nyem tas zaj tas zog, ntsev los tsis muaj noj, peeb nus los tsis muaj noj, roj kib zaub xwb los twb tsis muaj. Mas tuaj dawj niam dawj txiv tas zaj tas zog xwb, yog niam txiv muaj no ces tsis luaj twg, niam txiv tsis muaj ces tu siab nrho thiab. Mas thaum ntej mas tus ntxhais thiab tus vauv tuaj dawj xwb, ua mus ua los ces niam pog txiv yawg tuaj dawj niam tais yawm txiv tib si li lawm ntag. Mas li cas los tej zaum ntshe kuv tsis pom zoo kuv tus me ntxhais yuav koj na, hais rau koj paub. Nws cia li txiav npluav tu nrho lawm lauj. Ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau nws niam hais tias, Ab niam, koj hais dab tsi li ko rau Xeeb na? Haus los nyob tsuas tias nws txiv haus xwb, nws yeej tsis haus. Tsis tag li ntawd, luag hais tsis muaj muaj luag noj thiab las as, luag niam tuaj thov koj noj na, ua cas koj yuav mus hais saib tsis taus Xeeb li? Ces mob nws niam siab tsawv lawm lauj, ces nws niam txawm teb ntua hais tias, Niag maum nkaij, kuv hais li no xwb mas niam khib koj diav yog koj tsis paub. Kuv ntshai tsam ib ntsis koj txom nyem lub neej tom qab koj tshaib plab muab hlua khi duav xwb na, yog kuv tsis hlub koj ces kuv niam thab thab li tiag. Kuv ntshai tias nyob tsam ib ntsis lwm hnub koj mus yuav kiag tus me tub no koj ces tsis tau dab tsi noj li mas koj tuaj noj kuv cov zaub tsuag xwb mas qab npaum li nqaij npua, koj noj kuv cov zaub ntxhib xwb mas qab npaum li nqaij kib os. Kuv ntshai nyob tsam ib ntsis koj ntshaw luag noj ntshaw luag haus ua lub neej txom nyem tiv tshav tiv nag ua liaj ua teb, kuv txhwj koj kuv hlub koj kuv thiaj hais koj xwb na, haj tseem yuav khib tag npaum li ko thiab. Nws niam cia li hais ncav tsawv lawm lauj, ces txij kiag no los mus ces nws niam txawm pib txwv wb lawm na. Kuv tus hluas nkauj hu tuaj rau kuv thaum twg ces nws quaj quaj tas zaj tas zog, thaum twg yog tias nws quaj ces nws niam muab nws cem xwb. Nws hais rau kuv hais tias, Xeeb, koj yuav yuav kuv los tsis yuav, qhia rau koj paub hais tias kuv niam cem cem kuv tas zaj tas zog. Kuv niam tsis pom zoo kuv yuav koj li na, tab sis hais rau koj paub hais tias pem ntuj twb ntuj pem teb twb teb, li cas los tam sim no kuv yuav tsum yuav koj xwb. Kuv rau kuv tus hluas nkauj hais tias txawm koj niam hais li ko los xij, tab sis mas thaum wb tsis tau sib yuav ces koj niam hais li ko. Ib hnub twg wb sib yuav lawm wb mam rau rau siab khwv, txhob mus taij koj niam koj txiv hnub ntawd. koj nim yuav tsum pom wb txoj kev zoo xwb, tab sis mas tsis raws li lub siab xav. Wb hu kiag xov tooj thaum twg yog nws niam paub kiag hais tias nws tham kuv lawm ces nws niam cem cem kuv tus hluas nkauj tshaj plaws. Los mus rau thaum no ces kuv mus tham kuv tus hluas nkauj ces nyiag tham tsis tsawv tsis tsawv lawm xwb. Txawm tias mus nrog nws nyob tuam meej tuam yim los nyob tib pliag ntsis thaj tsam li ntawm ib xuab moos xwb ces nws niam tuaj nthe nqho tias kom mus pw lawm. Nyob rau yav tag mas wb sib tham los mus thaj tsam li ntawm 11 moos 12 moos los nws niam kuj tsis hais li cas. Tab sis los mus rau zaum no ces wb sib tham los mus thaj tsam li ib xuab moos kiag xwb ces nws niam nthe nqho kom pw lawm. Mas rau thaum sawv ntxov kuv los nrog nws nyob los nws niam tsis pub nws sawv li thiab, tos kom pom pom kev mam sawv xwb. Ho muaj tej thaum kuv tus hluas nkauj sawv tsees los nws niam sawv tsees los mus kav thiab sawv tsees los mus zov li lawm. Los mus rau lub sij hawm no, wb txoj kev nkauj kev nraug txoj kev sib hlub ces tu ncab tu ncua lawm xwb, ib npag tsis pom ib npag qab. Muaj tej zaum ces kuv mus tham kuv tus hluas nkauj yeej tsis tau deev li ntag, nws niam kav nruj nruj tas zaj tas zog. Hnia los tsis tau hnia, kov los tsis tau kov, puag los tsis tau puag, nwj los tsis tau nwj, deev los tsis tau deev. Thaum no nws thiab kuv wb txoj kev hlub mas quaj qaws xwb, nws niam cem cem nws tas zaj tas zog. Nws hu xov tooj rau kuv thaum twg ces nws hais rau kuv tias, Xeeb, ua cas chim siab tag npaum no? Kuv txoj kev hlub, kuv hlub koj tag npaum li no los kuv niam tsis xav pom kuv txoj kev hlub koj li, kuv niam cem kuv li cem kuv xwb. Seb koj puas yuav kuv, yog hais tias yuav lauj no ces koj tuaj coj kuv es kuv nrog kiag koj mus yom. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Seb koj hais dag los hais tiag, yog koj hais tiag no ces hmo no kuv tuaj es kuv coj koj los nawb. Nws hais rau kuv hais tias, Kuv hais tiag tiag li hos, yog koj tsis tuaj yuav kuv tiag tiag na, ib ntsis ces kuv niam muab kuv yuam yuav lawv lawm na, rau qhov kuv hnov kuv niam lawv hais tias kuv pheej tham tham koj ces kuv niam yuav muab kuv yuam yuav kuv niam tus dab laug tus tub no, kuv lub siab tsis kaj kiag. Es seb koj hais li cas xwb, yog tias koj hlub kuv tiag tiag no ces kuv thov koj thiaj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob yog. Ces nyob rau hmo no kuv thiaj txiav txim siab qiv kuv ib tug phooj ywg lub tsheb cav. Kuv yeej npaj hais tias kuv mus tos nws xwb, kuv zoo zoo siab tas zaj tas zog. Kuv hais rau kuv niam kuv txiv lawv tib si hais tias hmo no kuv mus tos kuv tus hluas nkauj los lawm na, mas nej los ntes qaib pab tos thiab tej kwv tej tij los kom sawv daws nyob tsev npaj tos. Tej zaum ib tag hmo los yog tias yuav kaj ntug xwb wb los txog lawm. Kuv niam kuv txiv lawv mas zoo siab tshaj plaws, kuv cov phooj ywg los lawv zoo siab tshaj plaws. Nrog kuv zoo siab, kuv tuaj txog ntua xwb niam tais yeej tsis pub wb sib tham li. Tab sis kuv hu rau kuv tus hluas nkauj ces nws hais rau kuv hais tias, Nawb, li cas los puas chawj os? Kuv niam nkawd tsis pub wb sib tham los tseg, ib chim saum no kuv niam nkawd pw ntsiag tag ces kuv mam li hu koj nawb. Ces thaum ntawd kuv maj mam sawv los ces wb mam mus xwb. No ces thaum ntawd kuv nyob tos kuv tus hluas nkauj twb los mus txog thaj tsam li ntawm 1 moos ib tag hmo lawm. Niam thiab txiv yeej tsaug tsaug zog lawm tiag, tab sis mas xyov ua li cas li thiab kuv tus hluas nkauj tawm los wb los mus lawm. Ces tib pliag ntshis xwb ces ntshe muaj leej twg qhia rau niam tais thiab los ua cas, niam tais mus saib kiag tom txaj ub tsis pom lawm lauj. Niam tais ces nrhiav ris rws rau ub rau no ces hu kiag xov tooj rau kuv tus hluas nkauj los kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias kuv niam hu kuv lawm yuav ua cas. Ces kuv txawm teb kiag, kuv hais rau tias, Niam, koj txhob poob siab na, tam sim no kuv coj koj tus ntxhais lawm. Es li cas los tam sim no wb mus tsis tau txog chaw os, ces li cas los koj ua niam ua txiv ua lub siab loj thiab. Wb mus txog chaw muaj li cas los kuv mam li hais kwv hais tij tuaj nrog nej tham tshoob tham kos thiab tuaj phi xov nawb. Niam tais tsis tseev li ntag, niam tais cem kuv 80 tus pluag tsis muaj 80 tus pluag, niag quav yeeb tsis muaj quav yeeb, niag thov khawv tsis muaj thov khawv, niag kub roj tsis muaj kub roj li. Kuv pluag tag npaum li no, lub tsheb cav kuv twb tsis muaj caij, kuv tseem qiv lawv tsheb tuaj mus thauj kuv tus hluas nkauj xwb, kom kuv cia li xa nws tus ntxhais kom rov qab mus txog nws sai li sai tau xwb ntag. Kom kuv ua ntsuas cia siab hais tias kuv yuav tau yuav kiag li, kom kuv cia li xa mus sai li sai tau plaub ntug ces tag, yog kuv tsis xa thiab ces xaj tas luaj muab wb ntes xwb. Kuv kuj xav hais tias tej zaum ntshe nws chim chim siab, nws tsuas lam khub wb li no xwb, nws yuav ua tsis tau. Yawm txiv hu kiag rau kuv, kuv hais rau yawm txiv hais tias, Txiv, li cas los tam sim no kuv coj koj tus ntxhais lawm. Es nej ua niam ua txiv los ua lub siab loj thiab, kuv coj mus txog tsev mam thov kwv thov tij tuaj tshab xov nawb. No los txiv hais kiag rau kuv hais tias, Me tub na, nyob li ntawm kuv ces tsis luaj twg na, tab sis nws niam tam sim no ces niam npau siav tuag lawm na. Es li cas los neb yuav tsum los tso, los muaj dab tsi mam ua tib zoo tham. Muaj kwv muaj tij nyob tsis lig, yog neb sib nyiam tiag lawm los tsev ua tib zoo tham, hais kwv hais tij tuaj hais, hais ruaj hais khov, peb ua neej ua tsav pub kawg me tub, kav tsij coj los na. Kuv tsis kam coj li thiab, niam siab qees ntag, li cas los txiav txim siab hlo mus, los tsis los los twb los lawm. Kuv kuj tsuas xav tias tej zaum ntshe lawv tsuas lam khuj li txhua txhua leej txhua txhua tus xwb, lawv yuav ua tsis tau li cas. Tab sis thaum no ces niam tais twb hu kiag tuaj mus rau tub ceev xwm nyob rau tom hauv ntej tos wb lawm na. Wb los txog ntua ntawd xwb ces tub ceev xwm cia li hu kiag wb hais tias wb yuav mus dab tsi. No ces kuv txawm hais tias, Ub, wb yuav mus rau lub zos pog tod. Ces lawv txawm hais tias, No yog koj tus poj niam los? Kuv tias, Yog, no kuv tus poj niam. Ces li ntawd wb tham tham tib pliag ntshis xwb ces lawv txawm hais tias, Li cas los neb txhob maj mus na. Neb nrog peb nyob ntawm no, peb kuj tsis txwv tsis txiav neb txoj kev sib yuav thiab, tab sis mas tam sim no nws niam thiab nws txiv ceeb kas tuaj mus rau peb hais tias kom peb muab neb khuav cia, yog li ntawd peb tsuas khuav raws li txoj kev ncaj ncees lawv thov kom peb khuav cia xwb, peb tsis ntes neb. Tab sis nyob li ntawm neb txoj kev sib yuav, txoj kev niam kev txiv, ces nyob rau ntawm nej kev cai dab qhuas, nej yuav hais li cas los xij peem nej na. Tab sis mas nws niam thiab nws txiv hais rau peb hais tias kom peb muab khuav cia no, niam thiab txiv tuaj nrog neb tham tag tso. Yog tsim nyog yuav mus no los mam mus, yog tsis tsim nyog mus no los ua twb zoo sib tham kom sib nkag siab. Kuv hais rau tub ceev xwm hais tias li cas los peb kev cai Hmoob yeej muaj cai coj li no, li cas los thov lawv thiab kuv coj kuv poj niam mus. Los tsam no ces cov tub ceev xwm tsis quav ntsej kuv li lawm lauj. Tub ceev xwm hu kiag mus rau niam tais hais tias tam sim no khuav tau wb lawm, wb puas yog ob tug no ob tug no? Ces niam tais tias yog lawm na, yog li ko ces nej cia li muab khuav cia ntawm ko, wb tuaj nrog nkawd tham na. Ces tub ceev xwm tsis quav ntsej wb li lawm thiab, wb thov npaum li twg los tub ceev xwm tsis tso wb li lawm. Tib pliag ntshis thaj tsam li 2 xuab moos xwb ces niam tais thiab yawm txiv lawv caij tsheb nrov vwj tuaj txog ntua. Niam tais tsis hais dab tsi ntau hlo li, niam tais cia li cem kiag niam tais tus ntxhais hais tias, Niag maum dev, kuv twb hais ntsoov rau koj lub pob ntseg lawm tias kuv tsis pub koj yuav nws na has, koj puas paub tias nws txiv neeg quav yeeb neeg thov khawv xwb na? No los kuv tus hluas nkauj hais tias li cas los los tsis los twb los txog qhov no lawm, yuav xwb, rov qab mus tsev ces kuv tuag xwb ntag. Niam tais yeej txiav tu nrho tias koj rov qab mus tsev, yog tias koj tuag no los kuv mam pam koj, tsis dua tias poob ob tug nyuj xwb, kuv yug tau koj kuv tsam hais tsis tau koj thiab. Kuv ntshai tsam koj lub neej txom nyem, kuv ntshai tsam koj mus koj tshaib plab tiv tshav tiv nag, kuv thiaj li hais koj tag npaum no, kuv thiaj li hlub koj tag npaum no xwb na. Rov qab ces rov qab xwb na, tsis rov qab ces tsis tag li ntag na, xaj kom tub ceev xwm muab neb ntes kaw xwb ntag. Kuv pe rau quav nrawv nris npaum li twg los niam tais yeej tsis tig ntsia kuv li, pe kiag sab tod niam tais feej hlo rau sab tod, pe kiag sab tod niam tais feej hlo rau sab tod xwb. Lawv ob peb leeg cia li los muab kuv tus hluas nkauj rub rhe rau hauv lawv lub tsheb, kuv tus hluas nkauj quaj quaj tas zaj tas zog. Ntsia ntsoov kuv xwb, muab hais lo lus tas nrho hais tias ua cas niam thooj hauv movie ua luaj, ntuj teb tag hmo tsam no. Es kuv tus hluas nkauj lawv cia li muab rub rhe rov qab lawm, kuv cia li nyob de tes nrho tsis pom qab ua txog twg. Chim kuv siab tiag tiag, kuv xav tias caum qab kiag mus los tsam no lawv caij tsheb loj, kuv caij tsheb cav xwb. Kuv txawm xav hais tias kuv rov qab los mus rau tom tsev tsam mam los mus hais kwv hais tij rov qab mus nrog kuv hais. Kuv los lawm mas kuv nco nco nws tas zaj tas zog, kuv hu xov tooj rau kuv tus hluas nkauj, kuv tus hluas nkauj quaj quaj tas zaj tas zog. Ces niam tais txeeb kiag lub xov tooj lawm thiab lauj, tsis pub wb sib tham hauv xov tooj li lawm thiab, txwv tu nrho kuv hu kiag mus. Ces niam tais tias koj txhob hu hu tuaj rau kuv tus ntxhais, ua ko ces kuv tus ntxhais quaj quaj li, ib ntsis nws muaj mob nws tuag lawm ces kuv muab liam kiag rau koj xwb ntag na. Mas tsam no los xov tooj tsis pub nws hu rau kuv li lawm thiab, ces nws thiab kuv wb sib nyiag xov tooj hu. Nws mus qiv nws tej phooj ywg tej xov tooj mam li hu rau kuv xwb, thaum twg nws hu no ces hu tau kuv, kuv hu rau nws no ces hu tsis tau li lawm. Kuv los hais kwv hais tij hnub ntawd peb mam rov qab mus thiab, peb mus txog nqis kiag tsev hais. Kuv tus hluas nkauj pom dheev kuv xwb ces quaj quaj tas zaj tas zog, kua muag ces ntws nto xwb, tab sis niam tais tsis pub tawm los li, niam tais muab kaw kiag rau tom txaj lawm. Thaum peb mus hais ces niam tais hais tib lo kiag hais tias tsis pub yuav ces tsis pub yuav xwb, hais ncaj qha hais tias kuv txiv yog neeg quav yeeb. Ces niam tais dhuav cov neeg quav yeeb tshaj plaws li, niam tais muab cov dab laug quav yeeb mas niam tais ntxub tshaj plaws kiag. Niam tais cov ntxhais niam tais yuav tsis pub los mus yuav cov neeg uas niam thiab txiv quav yeeb, rau qhov niam tais yug tau txooj yug tau tsawg. Niam tais xav kom niam tais tej me ntxhais mus ua neej xws teb xws chaw thiab ua neej luag ntxhi thiab tsis txhob los mus nyob rau txoj kev tsaus ntuj. Yeej pom kawg hais tias niam tais yeej xav xav kom nws tus me ntxhais los mus ua neej zoo. Peb thov npaum li twg los niam tais tsis kam li lawm, peb rau quav nrawv nris los yawm txiv tsis pub li lawm, yawm txiv tsuas hais tib lo hais tias peb cov niag txiv neej ces tsis muaj dab tsi na, tab sis poj niam yug mob poj niam plab, poj niam hais tias tsis pub ces tej zaum ntshe peb yuav tsis pom qab pub li cas thiab. Nej tuaj qab zeb ces rov qab zeb xwb, nej tuaj qab tsuas ces rov qab tsuas xwb, es li cas los nej txhob tu siab thiab hnub qab nram ntsis. Yog peb txooj xeem Hmoob ho tuaj ua nej ib tug li no no es nej ho ua li no rov qab lawm los peb yuav tsis ua kev chawj kev chim, peb tsis ntos txog tus thaum ub thiab tsis hais txog tus thaum ub li. Hais tias qhov nej coj peb tus ntxhais mus ib nyuag tav su ib tag hmo txawm hais tias yuav li cas los kev poob nyiaj poob txiaj peb tsis nplua nej li, peb yog tus txhaum xwb, peb tsis pub ces tsis pub xwb. Ces yawm txiv los tsis pub, cov kwv cov tij, cov coj noj coj ua, nres tshoob nres xeem ntawm lawv tuaj hais los niam tais yeej tsis kam li thiab, lawv tsuas hais tau hais tias Peb ces yog kwv yog tij xwb na, peb tsis yog tus yug, tsis yog mob peb plab, niam tais tsis kam ces tej zaum peb kuj tsis pom qab muab thiab es nej txhob xav li cas. Peb cia li rov qab los tsev lawm xwb. Thaum rov qab los kuv yeej tsis pom kuv tus hluas nkauj li, mob mob siab tas zaj tas zog. Kuv yeej paub hais tias nws nco kuv tshaj plaws thiab kuv los kuv nco nws tshaj plaws li thiab. Wb sib nyiag hu xov tooj, tsam no wb tseem nyiag sib hu sib tham tas zaj tas zog. Tab sis mas thaum no kuv mus tham kuv tus hluas nkauj ces kuv yeej tsis pub nws niam nws txiv paub li lawm na. Wb ces wb yeej hais tias wb sib tso tseg tag lawm ces hmab tu hlua pluam li lawm ntag, wb yeej tsis sib tham li lawm, tsis sib phua pha li lawm. Tab sis mas wb tseem ntse kawg thiab, nws los nws kuj hlub hlub kuv thiab nws kuj muaj cov phooj ywg hlub hlub wb tas zaj tas zog. Muaj tej hmo ces nws cov phooj ywg ua txuj mus tos nws hais tias tuaj mus nrog cov phooj ywg pw. Ces nws niam kuj kam thiab, tab sis mas niam yuav qhov twg tuaj txog ntua xwb ces kuv mus tos kiag los nrog kuv pw lawm. Tag kis ntxov ntxov ces kuv mam xa kiag nws mus rau tid ces nws mam mus tsev xwb. Mas thaum no wb tsuas yog tias sib nyiag li no xwb na, sib nyiag sib tham los mus tau thaj tsam li ntawm plaub lub hlis. Thaum no ces chim chim kuv siab ces kev kawm ntaub kawm ntawv los kuv yeej tso tseg tag tsis kawm li lawm. Wb sib tham los mus tau plaub lub hlis ces zaum no nws muaj me nyuam lawm lauj. Muab hais lo lus tas nrho hais tias thaum niam thiab txiv pom pom zoo no mas wb txoj kev sib deev twb tsis npaum li thaum uas niam thiab txiv txwv txwv li no es wb nyiag sib deev. Thaum wb nyiag li no lawm xwb mas tseem deev heev tshaj li qhov qub lawm thiab, nws tuaj nrog kiag kuv pw ib hmo ib hmo lawm thiab. Ces tsam no nws muaj me nyuam lawm lauj, nws hais rau kuv hais tias tam sim no kuv lub cev tsis tab seeb lawm, seb koj yuav hais li cas xwb. Kuv tias tsis hais dab tsi li na, tam sim no koj lub cev tsis tab seeb lawm ces wb sib yuav kiag xwb. Ces thaum no wb thiaj li sib yuav na. Hmo ntawd ces nws tus viv ncaus thiaj mus dag rau nws niam hais tias tuaj tos nrog nws pw. Nws tawm tuaj tav tau thaj tsam li ntawm 10 moos xwb wb los tsev. Wb los txog tsev yeej lwm qaib tag tib si lawm. Zaum no kuv zoo siab tshaj plaws hais tias yog kuv poj niam lawm tiag tiag li ntag. Niam tais raws tsis tau lawm ces tam sim no nws los muaj me nyuam lawm thiab wb los lwm qaib lawm thiab ces nws yuav tsum yog kuv tus xwb. Tab sis hmo no wb los ces kuj los deb thiab ces twb kaj ntug, lawv twb mus tshab xov tsis tau txog. Los txog tom tsev ces ib tag hmo xwb ces txawm hais tias kaj ntug tso, ntuj deb kev ncua ntev thiab lawv mam li mus tshab xov. No ces ntuj kaj tag kis ces nws tus viv ncaus twb tuaj qhia rau niam tais hais tias wb sib yuav lawm lauj. Ces niam tais tsis hais dab tsi hlo li ces niam tais thiab yawm txiv thiab nrog rau niam tais cov niam tais hluas niam tais laus thiab cov niam ntxawm ces lawv caij tib tsheb tuaj mus ces cov tshab xov lawv mus rau nruab nrab kev lawv tseem sib txuas kev lawm thiab cov tshab xov tseem mus rau tom niam tais tsev lawm ho niam tais ces twb tuaj tod tuaj tom no lawm ces tos nco xwb ces ua cas hnov niam tais nug nug nram qab zog tias peb lub tsev nyob qhov twg, lawv qhia tias nyob pem no. Tos nco xwb ces niam tais ua heev li heev ntawm qhov rooj ces ua npaum li poj dav yuav muab qaib ntawd xwb ces thov tej kwv tej tij tuaj pe npaum li cas los niam tais tsis tseev li lawm. Niam tais hais tias coj rov qab ces coj rov qab xwb, nws yim niag Hmoob quav yeeb quav tshuaj quav nees tag npaum li no niam tais yeej txwv tu nrho li ntag. Niam tais tus ntxhais ces niam tais tsis pub los poob rau peb lub vaj lub tsev, txawm hais tias peb coj los lawm los niam tais yeej coj kom tau rov qab xwb. Tej kwv tej tij thov npaum li twg los niam tais tsis quav ntsej, pe rov quav nris npaum li cas los niam tais tsis quav ntsej. Muab nyiaj ntsaws rau niam tais hnab tsho los niam tais tias niam tais muaj ntau lawm, niam tais tsis ntshaw peb lub niag qe ib nyuag xeem ob nyuag xeem li no, niam tais tsis ntshaw, chua ntiav pov tseg thiab xwb, nyiaj mas yaj dawb pes vog rau ub rau no. Kuv hais rau niam tais hais tias niam, hais rau koj paub hais tias tam sim no koj tus ntxhais muaj kuv me nyuam lawm. Ho kuv tus poj niam kuv tus me hluas nkauj los kuj hais rau niam tais hais tias niam, koj coj kuv rov qab los tau kawg, tab sis hais rau koj paub hais tias tam sim no kuv lub cev muaj xeeb me nyuam lawm. No los niam tais tsis quav ntsej, niam tais hais tias muaj me nyuam xwb, coj mus txog tom tsev niam tais mam coj mus kaus ntag. Tsis pub kom kuv poob ib kis nyiaj, tsis ua plaub ua ntug rau kuv dab tsi hlo li. Txawm tias hnub no kuv coj lawv tus ntxhais los txog kuv vaj kuv tsev lawm los niam tais tuaj coj dawb coj do xwb, tsis pub kom poob ib kis kho ncej dab ncej qhua, tsis pub kom kuv poob nyiaj txog hais tias yuav mus kaus me nyuam li. Niam tais twb hais ntsees rau wb lawm hais tias tsis pub wb sib yuav, tsis pub wb sib yuav, zaum thib ib wb twb sib coj los mus niam tais twb tuaj raws tau lawm, ua cas zaum thib ob no hab tseem nyiag rov qab los mus lawm thiab. Niam tais txwv tuag nti tsis pub yuav li ntag. Ces thaum no mas niam tais cem peb phem phem tas zaj tas zog na, niam tais foom los foom, niam tais foom hais tias yog hais tias wb tseem sib yuav thiab mas kom yug tug tuag tug, yug tug tuag tug, kom niam tuag tso txiv tseg, txiv mam tuag tso niam tseg. Yim niag Hmoob quav yeeb npaum ub npaum no, yim cuaj tus thov khawv thov roj, niag quav roj quav yeeb npaum ub npaum no, pluag tsis muaj pluag, nkig tsis muaj nkig. Tub sab tub nyiag npaum ub npaum no mas yuav ploj yuav tuag npaum ub npaum no thiab. Niam tais cem phem dhau heev lawm ces cov kwv cov tij thiaj li hais rau kuv hais tias me tub, tso kiag rov qab mog. Tam sim no koj tus poj niam koj tus hluas nkauj ntawm ko twb muaj koj me nyuam lawm. Tso kiag rov qab hnub qab nram ntsis li cas los yeej yog koj tus xwb, mam rov qab mus hais, mam rov qab mus coj. Niam tais ces phem phem ces thiaj li ua ib siab tso plhuav kuv tus hluas nkauj ces lawv rub rhe nkag plho hauv tsheb lawv coj mus lawm na. Mas sim neej no thiaj li txawj tu siab tshaj plaws kiag, kuv ces quaj li quaj xwb, kua muag ces teev yees. Los tej kwv tej tij hais rau kuv hais tias me tub, hluas nkauj tsis yog tag rau nws lawm na. Yus yog neeg thiab, txawm tias yus txiv ho haus yeeb los kuj yog neeg yug thiab. Tsis tau yuav nqa tais nqa diav mus thov lawv vaj lawv tsev, tsis tau nqa tais nqa diav mus thov lawv roj lawv ntsev na, ua cas lawv yuav mus hais lus phem rau peb tag npaum li no? Es haj tseem yuav foom hais tias yog neb sib yuav thiab mas kom yug tug tuag tug, yug tug tuag tug, niam tuag tso txiv tseg, txiv tuag tso niam tseg thiab, hais lus phem tag npaum no koj tsis ris siab li los koj tseem yuav yuav thiab los? Kev cem mob ces yeej cem mob tas zaj tas zog, tiam sis ho kuv lub siab kuv nco nco kuv tus me hluas nkauj siab ntsws puas tas. Lawv coj mus txog ntua xwb ces niam tais txawm sab laj kiag rau kuv tus me ntxhais hais tias seb nws muaj me nyuam tiag los muaj me nyuam dag. Kuv tus hluas nkauj quaj quaj tas zaj tas zog, thaum no mas tsuas hnov li hais tias lawv piav lawm xwb. Nws tias nws muaj me nyuam lawm tiag tiag, ces niam tais kuj mus yuav kiag ib tug pas coj los ntsuas zis nce kiag ob khij liab lawm. Ces muaj me nyuam lawm tiag lauj, tsam no ces niam tais tsis zoo siab li thiab. Hais txog qhov wb sib yuav ces niam tais tsis quav ntsej, tab sis tus me nyuam hauv plab niam tais yuav tsum muab kaus kom tau pov tseg. Ces niam tais txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias li cas los tam sim no muaj me nyuam lawm, kom kuv tus hluas nkauj tsis txhob poob siab thiab, niam tais mam li coj nws mus kaus pov tseg, es tsis pub kom lub teb lub chaw paub, tsis pub kom ncha teb ncha chaw. Kaus pov tseg lawm ces niam tais mam li mus nrhiav cov txiv zoo zoo muaj muaj nyiaj, niam txiv los muaj nyiaj thiab tub ki los muaj ob peb lub tsheb tuaj yuav kuv tus hluas nkauj. Tseem npaj tau li no xwb ces kuv tus hluas nkauj chim chim siab muab kuv tus hluas nkauj kaw rau hauv txaj. Ces kuv tus hluas nkauj nws thiaj txiav txim siab muab tau ib txoj niag hlab si coj los dai caj dab tuag lawm na. Los mus tau hnub tom qab kiag xwb kuv hnov dheev lawv hu kiag xov tooj tuaj rau kuv hais tias koj puas tau hnov? Kuv tias hnov dab tsi? Tus hu ntawd lauj no mas yog kuv tus hluas nkauj cov phooj ywg viv ncaus hu tuaj rau kuv hais tias koj puas tau hnov? Kuv tias tsis tau hnov dab tsi. Nws hais rau kuv hais tias koj tus hluas nkauj tuag lawm, koj tus hluas nkauj twb tuag nag hmo lawm, es lawv tsis tau qhia koj li los? Kuv tias tsis tau qhia li, koj hais dag los hais tiag? Nws tias hais tiag tiag ho, koj niam tais coj kiag nws los txog ntua tsev xwb ces koj niam tais yuav coj nws mus kaus me nyuam. Ces ntshe nws chim chim siab, thaum ntawd ces peb yeej mus nrog nws tham thiab tab sis mas nws chim chim siab nws quaj quaj. Nws tsis qhia peb tias yuav tuag npaum ub npaum no, tab sis nws niam tais yeej hais kiag rau nws hais tias yuav coj nws mus kaus me nyuam. Peb los tsev tag lawm ces nws chim chim siab ces nws muab hlua dai caj dab tuag lawm na, hais rau koj paub. Hauv kuv lub siab txoj kev cia siab ces tas nrho tsis tshua ib yam dab tsi hlo li lawm, siab ntsws ces puas tsus quaj zawv zuav lawm xwb. Kuv tias kuv mus saib no los kuv niam thiab kuv txiv hais tias tsis pub mus, nyob tsam tsis tau plaub tau ntug. Tab sis mas kuv nco nws dhau hwv lawm, sim neej no zaum no yog zaum kawg nkaus hauv ntiaj teb wb yuav tsis sib ntsib tsis sib pom ntxiv lawm. Mas kuv quaj quaj tas zaj tas zog los kuv niam kuv txiv tsis pub kuv mus saib li thiab. Ces los mus rau hnub thib ob kuv yeej xav hais tias tsis mus ntag, tab sis kuv nco dhau li lawm ces kuv txawm nyiag kev mus saib kuv tus hluas nkauj. Hnub ntawd los kuj yog hnub uas lawv qhua txws thiab cov hau qhua tuaj zom pes zaws. Kuv mus txog kuv txawm yuav tau ib re paj nqa mus rau kuv tus hluas nkauj sau ob peb npe ntawv hais tias thov kom kuv tus hluas nkauj mus zoo mus txog ntuj ceeb tsheej. Kuv nqa tau re paj ntawd kuv yuav mus saib kuv tus hluas nkauj, tab sis niam tais tsis pub kuv saib li, niam tais txwv tu nrho hais tias tsis pub kuv saib. Txawm tias niam tais tus ntxhais yuav tuag li no lawm los niam tais zoo siab tshaj li qhov hais tias los mus yuav kuv tau tus txiv txom nyem. Niam tais tus ntxhais tuag li no lawm ces tau txoj kev ncaj, niam tais mas zoo siab tshaj plaws. Yog tias los mus yuav kuv ces ntshe niam tais tus ntxhais yuav ris txoj niag kev nyuaj siab ntxhov plawv, ntshe niam tais tus ntxhais tseem nyuaj siab tshaj li qhov nws tuag. Niam tais tseem hais tias niam tais zoo siab tshaj li qhov niam tais tus ntxhais tuag, niam tais tsis pom ua lub neej nrog kuv txom nyem, tsis pom ua lub neej nrog kuv tiv kev nyuaj siab ntxhov plawv nrog txoj niag kev thov khawv. Mas niam tais tsis pub kuv mus saib li na, tab sis mas yawm txiv thiab tej neeg nruab zej nruab zog sawv daws kuj hais rau niam tais hais tias kom niam tais txhob ua li ntawd. Twb vim yog niam tais lub siab phem siab tsis ncaj tam sim no tus ntxhais thiaj li tuag lawm es haj tseem hais tias zoo siab tshaj thiab. Lawv ib leeg cem ib los ces niam tais quaj quaj, niam tais kuj ua tsis tau li cas thiab, kuv kuj nqa tau re paj coj mus saib kuv tus hluas nkauj. Sim neej no thaum kuv mus txog ntua kuv tus me hluas nkauj pw tib tug yag ntxiag nyob rau pem hauv plab, lawv muab dai txij li hauv siab. Mob siab tshaj plaws li no lawm na, sim neej no yus tus me hluas nkauj tiag tiag cia li tuag qi muag nti lawm tiag tiag. Kuv mus quaj quaj, kuv plhws kiag sab plhu los ua cas sab plhu niam txias zias lawm tsis sov so zoo nkaus li hnub nag hmo lawm. Kuv tuav kiag lub pob tsaig los ua cas pob tsaig niam txhav qhi lawm xwb, tsis muag mev mev zoo nkaus li txhua hnub txhua hmo lawm. Kuv saib sab plhu kuv ib txwm hnia los ua cas zaum no niam txawv tag, nqaij cawv pib laus nqaij cawv pib xiav. Ob daim me di ncauj kuv ib txwm npuav los ua cas zaum no xiav xiab ho dawb lias lawm xwb. Tus me caj ntswm kuv ib txwm kov thiab ib txwm sib hnia sib tsoo, los zaum no ua cas kuv tuav kiag es txhav qhi zoo nkaus li cag ntoo lawm xwb, txhua tsav txhua yam tsis thooj li kuv tus hluas nkauj tag nrho li lawm. Kuv los mus kov nws tej me ntiv tes kuv ib txwm tuav, los mus kov nws tej me ntiv taw los ua cas txhav qhwb qhi zoo nkaus li cag xyoob cag ntoo lawm. Mas mob mob kuv siab tshaj plaws kiag, kuv quaj quaj kuv tus hluas nkauj. Kuv muab kuv lub ntsej muag mus twb kiag rau ntawm nws lub ntsej muag hais rau nws hais tias kuv tuaj lawm es sawv los wb mus tsev. Zaum no kuv tuaj lawm kom nws sawv los wb mus sib yuav coj wb tus me ab hauv nws plab coj los mus rau wb tu. Kuv quaj tas zaj tas zog los tsam no kuv tus me hluas nkauj ces pw tib tug me qi muag nti lawm xwb, hais tsis tau ib lo lus li lawm, qhov ncauj ces txhav qhi, qhov muag ces qi muag nti. Mob siab heev lawm lauj, sim neej no kuv mus quaj thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 5 nas this los xyov puas txog li 5 nas this thiab. Ces niam tais twb tsis pub kuv quaj lawm na, lawv twb los muab kuv cab kiag lawm. Chim kuv siab dhau lawm ces kuv rov qab loo los tsev lawm xwb. Thaum kuv los tsev kuv yeej xav zoj hais tias chim siab tag npaum no, nws tuag lawm ces kuv ua ib siab tuag lawv nws qab thiab, saum neej no wb tsis sib tau los wb mam mus sib yuav rau nruab dab. Tiam sis kuv los txog tsev, kuv saib kuv niam thiab kuv txiv, kuv niam xav zoj hais tias ua cas kuv niam thiab kuv txiv tu tu kuv pob thaum liab ntsha tsuas los mus txog rau niaj hnub niam no, yog kuv cia li tuag kiag lawm thiab txoj niag kev hlub xwb. Ntshe kuv niam kuv txiv yuav quaj quaj tsis txawj tag, kuv niam kuv txiv hlub kuv tshaj, ua cas kuv ho tsis tuag rau kuv niam kuv txiv, kuv ho yuav mus tuag rau kuv tus hluas nkauj. Twb tsis yog hais tias kuv tus hluas nkauj tsis kam yuav kuv, twb yog niam tais tsis pub yuav xwb, es yog kuv cia li tuag thiab ntshe niam tais yuav hnyo hnyo tas zaj tas zog. Ntshe niam tais mas yuav tos ntswg tas zaj tas zog tias kuv tuag lawm thiab mas ntshe niam tais kaj siab lug, ces kuv txiav txim siab hlo tsis tuag li ntag, ua neej rau niam tais ntsia. Ces dhau ntawd los tom qab no mas tu tu kuv siab tshaj plaws na, tawm rooj plaws los nco txog kuv tus me hluas nkauj. Hnov suab kab suab noog quaj xwb los kuv niam ras dheev hais tias yog kuv tus me hluas nkauj xuav hu kuv. Hnov tej niag lus hauv movie xwb los kuv niam ras dheev hais tias yog kuv tus me hluas nkauj lo lus thaum ntawd nws hais rau kuv. Rov qab los mus saib nws tej me duab, rov qab los mus saib nws tej me khoom, nws lub tsho uas nws yuav rau kuv. Mas kuv quaj quaj tsis txawj tag, saib toj roob hauv pes mas niam xu doj xu de, toj roob los niam tiaj, kwj ha los niam sawv. Tsis zoo li qub lawm, kuv niam thiab kuv txiv kuj ntxias ntxias kuv hais tias li cas los kom kuv tswj sia zees nyob thiab tsis txhob los mus ua tej yam tsis zoo. Xav ib ke tuag, xav ob ke ciaj, xav rau kuv tus hluas nkauj tag ho los xav rau kuv txiv kuv niam. Ces kuj sis li tias sib ntxeem sib ntxeem thiab nyob rau lub sij hawm no mas kuv npau npau suav pom kuv tus hluas nkauj tas zaj tas zog. Kuv tab npau suav hais tias nws los tos kuv thiab, kuv tab npau suav hais tias kuv twb yuav tau nws thiab, kuv tab npau suav hais tias wb nyob ua ke. Kuv tab npau suav hais tias nws twb yug tau tus me nyuam uas yog wb tus lawm thiab, mas kuv hnov dheev los nws yog npau suav xwb, txoj kev quaj kuv mus ces ntxaum ntxiav hauv ncoo. Los mus rau plaub lub xyoo tom qab no, kuv mam ua ib siab hnov qab nws lawm zuj zus. Mam los mus yuav kuv poj niam, tiam sis hais ncaj qha tias kuv poj niam yeej hlub hlub kuv kawg thiab. Los xyov ua cas lub siab niam tsis qhua roj, lub plawv niam tsis qhua ntshav, niam nco nco kuv tus me hluas nkauj. Nco tshav ntuj nrig, niam nco nco taub hau mus rau nram ko taw, nco nco plab mus rau tej tav, nco nco xub ntiag mus rau nraub qaum. Mas nco tshaj plaws li na, sim neej no ua nkauj ua nraug ib zaug los tsis sib tau kuv me hluas nkauj. Tsis paub hais tias xyov koj mus ua kab los ua ntsaum, tsis paub hais tias koj mus ua hmoob los ua nplog, tsis paub hais tias koj mus ua nroj los ua tsuag, koj nyob rau ces ntuj twg lawm ua huab los ua cua. Koj tsis hnov kuv lub suab seev los tseg, yog tias koj hnov kuv lub suab seev, qhia rau koj paub hais tias kuv nco koj tshaj plaws. Txawm koj tuag koj lawm los koj lub npe thiab koj lub me zeej zas, lub me ntsej muag kuv tseem cim cia rau kuv lub me nruab siab. Kuv tseem thov lub ntuj lub teb pab tas zaj tas zog hais tias lwm tiam yog tsis muaj tiag lawm los tseg, yog lwm tiam muaj tiag, kuv yuav thawj thiab los mus nrhiav dua niam dua txiv tshiab, thov koj thawj thiab los mus nrhiav dua niam dua txiv tshiab, wb rov qab los mus sib yuav, rov qab los mus sib hlub nyob rau lwm tiam. Tiam no txawm wb tsis sib tau lawm los koj cim rau nruab siab, kuv khaws rau nruab plawv rau fab lwm tiam kom wb rov qab los tau ua txij ua nkawm os mog. Lub neej tiam no tsis tau koj lawm ces kuv lam ua ib siab los npaj lub cuab los tua lub yig, los hauv lub siab tseem tshuav txoj niag kev chim nco nco koj tas zaj tas zog nawb, los ua lub neej nrog niam seev teej cuab xwb, los lub plawv tseem quaj quaj nrhiav nrhiav koj tas zaj tas zog, muaj tej thaum xav hais tias yog tias Kuv tus poj niam yog koj ces ntshe nws yuav zoo mus rau ib yam, kuv nim ho xav tias kheev lam yog koj muab tej thaum kuv muab koj lub ntsej muag coj los qiv rau kuv poj niam lub ntsej muag ib tsam ib chim thiab mas nco nco koj kawg os kuv me hluas nkauj. Thaum kawg no nws kuj hais ob peb lo lus hais tias hais mus rau kuv niam tais thiab yawm txiv uas niam tais thiab yawm txiv dim nawb. Yeej paub hais tias txhua tsav txhua yam tej zaum nej hnov zaj me dab neeg nej tu tu siab tas zaj tas zog. Nej yuav chim chim rau kuv tas zaj tas zog, tiam sis li cas los nej txhob tu siab rau kuv tag tag thiab. Qhov nej tus ntxhais tuag ntawd vim yog nej xwb. Qhov nej tus ntxhais tag sim neej vim nej lub siab loj, vim nej lub siab phem, nej xav kom nej tus me ntxhais tau txoj kev tau zoo. Es niaj hnub nim no nej tus ntxhais thiaj li coj ua ib hauv toj lawm xwb, es li cas los nej txhob tu siab rau kuv thiab mog. Txawm phem thiab zoo los kuv yeej tseem nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig uas nej tso nej tus ntxhais rau kuv ua nkauj ua nraug los mus tau ib ntus, thiab ua tsaug txhua tsav txhua yam nej tej lus mob thiab tej lus qhuab qhia rau kuv ua neej ris siab hlo los mus txog rau niaj hnub nim no. Es txawm li cas los thov nej ua niam ua txiv kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo haus huv xwb mog, thov zam txim rau kuv tus vauv dim thiab os. Ua tsaug ntau na tus me kwv na, koj zaj me dab neeg koj kuj hais muaj ntau tsav ntau yam. Tiam sis mas kuv muab txiav tag ib nrab ntau lawm, tsis paub hais tias yam kuv txiav ntawd yog yam uas koj nyiam tshaj plaws los xyov yog yam kuv hais yog yam raug koj siab. Txawm yog tias ib nrab ntawd kuv ho muab txiav pov tseg lawm, cov txiav pov tseg ntawd yog yam koj cia cia siab thiab koj xav xav hnov no los zam txim pub rau kuv thiab. Thov lub ntuj pab tej pov kom fab lwm tiam nej rov qab muaj hmoo, tau rov qab los ua txij ua nkawm, tau rov qab los ua nkauj ua nraug sib yuav ib zaug mog. Phem thiab zoo los koj twb muab lwm qaib yog koj neeg lawm ces li cas los nws yuav tsum yog koj tus me poj niam lawm xwb. Lub neej tom ntej tej zaum nws tseem nyob tos koj. Es thov kom fab lwm tiam rov qab muaj tiag neb tau los ua txij ua nkawm ib tiam nyob rau tiam tom ntej na. Ho nyob rau tiam no txawm li cas los nws tuag tsis tuag twb tuag lawm ces ua ib siab sau siab hlo nrog yus tus me poj niam, siab siab niam teej cuab npaj lub cuab npaj lub yim lawm xwb es thiaj li tsis txom nyem ntshaw lub teb lub chaw. Txawm niam tais thiab yawm txiv tau hais lo puav mob rau yus los qhov ntawd muab suav hais tias yog yeeb yog tshuaj qhia yus lub siab lub ntsws xwb, khaws ci rau nruab plawv. Es thov kom koj tus kheej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nawb. Thaum kawg nkaus no kuj ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm sawv daws uas nrog mloog los txog lub sij hawm thaum kawg thiab thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo haus huv xwb mog. Peb mam li sib ntsib rau zaj tshiab os.